magaba naiga. Yes. Onye bakurwani bukurumindi ndi. Obuboko gera bache busia se committee gero ya magoli. Iki batakone media baseneta babakosa bamagi bateye baruo. So that when you come accountable to the Savako Guru system. Now report it. It's the same thing we come. Yes. That's it every time. Uko buena kome. Okay. Hata tikata abantu ba ligumba lyatu. Naye kuwachikire wekire bosi we committee boli wa mabolio tigakoli yoro meme. Otavuga tige tokwira ne gyogora. Ndakyura bitu twari tukire nikia naye siyo. Omote gwagire gwate. Chibeze jitumegete. 3.5 million inchoge tyo mote bwesu gugu. Kokoboli uli swali tuwatige tokwira ne. Naye no kwali. Viga moino. Ukaigo sia bandu no kwali. Kiutairanilia wao. Wacha tuache mchezo na pesa za wananchi bwana. Your Excellencies nasungumzia governors tafadhali. Na nyinyi pia muache kujiangusha. Si ndio bwana? Bwana. Muache tu. Kibo governor aende kwa tu bwana masakaro. Uko boli gati go ngozenga iranilia. Agi. Kiwacha kokora. Chigari chimegira maguta chi account. Kaki bakachikwa kire rochire. Etimu engi mejire senate. Ai, ngatoeta mtu chikwe roberi. Omugaro iyo. Zere nikuru vale no ziyega kokote bali kikiwa takujo. Kateko kwa vale mapema bagochika boka kwa tariki watebigunga kia mabolo cha kuira naya ichuna masakara koro kinga chibeze chicha mutu okay buno muntu na bora anyoru kweroberia tokurigari uko koro to beresere tiga kitari kimwande ade akimenta batukabere ngakorera nije inkyo mujero ochiko to balilia mesa za TV utavuga tigendo kwiraniria. No, inaudi bwana. Umetege ntoke kugaragara inkiringa ichi nechibese cyo mwana inchi my brother. And you know these are leaders bachorire gokorera bana inchi me. Bara accountable to every coin. Umayete buno umugavana is like the president of the county. Exactly. Is the custodian ye county. Kende nkeli kimanda kokoleka na se county mugavana atamaiti. Mugano ni gora sepecha kaneka sepecha katana se gazeti ya The Daily Nation. Ase headline gazeti ya Taifa Leo, wanafunzi hewa walitafuna shilingi bilioni 5 hela za Kenya bwana. Wanafunzi hewa. Yani aboro kiwembe iko bata kuna shilingi bilioni 5 chibese ya Kenya. Korwai. Nigara so mwaka wa mumate buka. Chibese korwaya. Hata urobo tukibuka ko rune kuzara ye jisemi nande gaye. Kiagera. Yani chibese korwase kuzara ye jisemi. Ekubuka to kajabo capitation nebintu binde binge. Kujia se bana batali go exist. Sukuru etayo. Bana abumba iyo. Migosio kambaka ateba ngo bwato karoro vodi. Wiki dete tia dete. Wiki eli ya ateba last week tabwato getingi kiaga ona. Ali yake. Abwato mukwaneli. Wetato erese. Na ande bicha ya by the way no era igensemo. Bicha yo mugwaziri no era igensemo ga mugwaziri ogamba. Una chibesa cyari kubwato kugaiga. Gakikumuranche boro kigubataye sukuru etayo. Kwaroje sukuru egeita kube kwari baringo urosana kiri kirenge sukuru ose why girls egeita kero ogoso imeneli nanirire go chivoinura umirane ne chijui hata jigotavora nega kya boss no ya ketego jira live chiari yaro no ebegire go de yaro koitsa deita akini representative abagagi wizara yejiza minga ibagotoka asa masikari manene katena kiki ngote ibago waziri naro yo muboli tiri makaboli ngora bobisi tekira korba yende gwa obe Nairobi ikaranse tepi haki no nyare komanya ngento kendereta asa masikari manene aki no ra sepechi akaberega yani omo soko ya sepechi akaberega zeti ya Taifa Leo nkura nenjo mo eso tarangerera pechi akabera ige gotebanga bono kurushae chaka ndio okole emirimo garata bautisa beka buya kurwe chaki wa gosecha kurwe chaki kia sama sikani así je baita yo motegere aquí akobwate bi kiagera okay kurusha chaka gaki kolengana no mugano yo obwatokirwa mone ekyombego rukunga Institute of Economic Affairs ndio igabago tebanga bono iga 18 months kurwe chaka ige ebwata madeni yare 166 billion Kenyan shillings shai went gwaka na gochia say the facilities cha roba korali up to now echichinze gwaka nukolengana bune bwenerete
sha ego sieko bakora riwaye Deko limera? ego lima Egoso enyanja. Bwana rasebeji akabere Egoso enyanja kati. in fact muri gazeti ya kwa biashara batebanga ekero sha ya chagete ya ruete promise ujia saba Kenya ngambanyore proper access ya medical health coverage na kurusie binte binge bagoteba kolengana na barabu bya wato munyogira se former NHIF Ronald Mayaka Brigadier sengo tantanira bona na siasa ye pi asenseme ya sha umaetenseme kuamilia serikali ni bwate experts. The same case applies to the government. Ni bwate experts. yeah Igero maete serikali igikurusia experts ya sabanta basomete bado balisika. including advisors Yes. Bona balisika batebire barabu igobotagete gutigana na sha ikiagera ase gutuira na hao buna bakenya. Barete ku revive NHIF. Nkaikumo Ometo mozungoro gorunuru kanga. yeah nuru ka Nuru kanga temaga. Serikali egosoa inyi gutigana na CBE ira ni 844. Anyway, eka sinen kongwire sana sense ya Kenya. peji gatata tigwa kwa lego gobaete Yani peji gatata ke nkoro kire musbache yo mako era saga iga mugano gukumisa na ngana ki maiga yokorwa rorero wa cancer Whatever the shame of putting on diapers as an adult. Bana. Lakini sometimes shukuru Mungu. Kwa mbwa tumunwa. Kwa mbwa tumunwa ekerole we shukuru Mungu. Digati gashagwa murawe kya magia DCP okabaire deputy president yagasongwa. Omanya tabantu ko machibale ko dismiss yakera kinya akabwato kama ngano ya Northern Kenya North Eastern Nichi County ejire kwere ndela chabiko ya chebe asagiri kende ketaikoroka no negezima. I am telling you egende ki ale conversation get very serious. Jibillion nyaje bwato ketwe. Bono ke gago tebanga ingia ukora kure jibillion ejo. Igate bile ke message chisaini. Serikali ya bwato kire go chigotango murakera ogendete kwa Kachi County almost 23 counties in the northern part of Kenya. But I think, Brigadier, we have a problem in this country in terms of priorities. I think amangana governance, management na prioritization yebinto nebugate problem wake in this country. Because the government understands singa orokongurwa North Eastern Kenya bantu mbobwato muchando. Maache tayo. Ntagete bono kurwa ogenda otegerere interview rigati gashabwatu alete nechiredi chia Masailand igoro butuko. Ndio. Otegerere bindagwanete. Hata. It's a problem. Kioma ya ODM gakiarangerie egekaro kia National Executive Council. Ndio. Alias chinsemo chirichia Mombasani. Elinde koligererie ngabami ntamaliogi katikati ya ODM abera mange. Hata gatomo ngakitu atabete kikare kiakorekana. You know, I don't know some of that to take. What did we say? Tole nkuba na tole bintu kuri tole ga. Akina kitu atebete buya sana. Clearly gangaki. Egente kialinde wananchi yakorekane gozelinde mwananchi yakorekane ta Busia. Legende siaya. Lazima kira ni abantu te drinking board. Yes. Kogerera abantu bangeko ngere nandi korabora di bintu bire bitatu. Na endo ODM webe ngora. Kora aseli edu inisifuna. Koro na kuruba aze dege karo ya Jubilee. Na kiada. Igatebete inchu mwana Teresia omo senete mu county ya Kisii. Inchu dia mungo toka asifunda muino. Na endo onko mwaka 2027. Na mati yangiale. Asiriere zade se. Aba kukwanira basenete ya Nyamira yakorete kintu kikukumisana igoro. Igoro Seneta ya Nyamira matigoro gaikirandete bikaro bie bunge ye county ya Nyamira. Maite ba Kenya mamanye tinga ase bunge ye county. Kerogie seneta ngero. Kerogie seneta ngero agwentu ikaraso. Lakini iga ikaranse to igoro. Naenda akaiguri baga address ya kwane bintu byarenge karwa ba MCA bakirete sana. Oikabakire. Kagukwana. Oikabakire kiagera igentongere kiabete Nyamira kegasiri nande kegasiri okubagekana gokoro ekia bajumbe bajete yamo bajete yamo ya bajumbe bonsi bakumugumanire bonsi bakaba batano bensi bakangia gutara gisukuru kiriki ya to bakonyi kuruku wait yes kororanga kichi project chekire bakan atike ntokete kikukumisana nga esukuru eko agacho atiki yakole igone busa imechire
By the time bokora phase 1 chia kwamire. Kiwata migoro ya Kenya. Egasiarora kire. Kai. Omaenda jamira wajumbe wabere balese kwamilia serikali. Babere bale serikali. Lakini bagajamo bya sana by the way. That was a very good show. Na beta kere gokoreka n'inchire iyo. Y'abajumbe banyamira. Walionyesha picha nzuri. Roboti rugo konegoro ya ODM kurangiriga ikaro kya ghafla lero mime ya Mombasa ikigekora wana party leader Dr. Oburu Oginga. Roboti unorora sipichi ya kabiri gazeti ya Taifa. At the same time encharabono naende nigo yagosera iri gukigosaria masomo ase chinsemeji chire chinyumo chiwatumura kero monene ikigarabono no aboroki obagutara atambe sana ikirenga namba 1 ngabachikonyora gisemi namba 2 ikere sukuru ali no endagerera tokenke ikere serikali ngutumire ndageranke angandagera dei ngakene ngeyo omone buse tigatwara liwange kiagere bintu birane bingere tuza gutwara ngakijisa ine bona igaba Kenya niko gosense ya Kenya getegete kuligyo kuigwana nense ya Russia nga mo Kenya onde bwense kugenda sense iyo tabase ko bekwa saba na jeshi abagendete kurwanya nense ya Ukraine abande bakule in fact batatoke bona urojo la kulisa asiase Erasmus bajabo bona ine personal decision yo monto yo kuru Kenya kugenda Russia ekiagera to gotebunga ngo jiro kurwana gotebunga gasnera engi yo chikoswa then let the government era bege break agenteke era for now you're right eros yemiro biburungi you're right egento maite kya Saudi angera bege tu break mochoko kama nkorosigwa tokenga gosene ambassador teyo embassy gosene tarengo you know binte binge bika microboli bono iganire tengora ake peje komire bwato mugarongana ki mugano igwate actually kurwa se wizara y'Igiseminga na ki asiri chebasi nyinge bichi asaba na inji bata abanafunzi batari gutoka yes aiga ibintu bitangasa ne biasara my brother ntagete gutuma so asegete timito sino bwate kile so ase DN2 gukora gutuma base peche gatatu ni bwato robotinga kibono enibo yo monyaruka bwo kabiro mu waziri bwo mangana yobo sombi John Michuki bono enibe yigera sabe sana guchekonigwa kubotekana na madeni roboti kwate rwa Rigathi Gachagua buna murusiria mu mocho murayi bwense ya Kenya muske William Ruto usibwetaro ya ime ngorwa Northeastern no recipe gatatu at the same time roboti ndole gabuna bono huruma yatoweka mtaani huruma uliko kusudiwa kimbilio la wengi bwana mate estate area huruma no abantu bale kogenda singincho igorrekane na asale na mabera ne bintu bune bibona abeirabe bantu no korasua wakota maiti DN2 katika tigaiga gazeti binga Wednesday kuna makala mengi sana ambayo huwa yanaangaziwa hapa kwa renga chiskuru chinyinge of late especially chi academy schools yes chiko university sana samangana transportation chibasi ndo matomana hakifuredi matiangiyona na bakate ndikyo gumi kango matendo likuchimanya echinde kati cyara ko soba ko matatu le cyara minyoka cyara ngambaliri kara kiyeje eyendangi kiyeje dada egali yesukuru yakwe ekale gurugu yelo lakini abana akire komanyange ebintu bigokolekana bigokwana ko bwamangana of course actions speak louder than words na akire kokimanyabo naende liba okona kuoga yokona kutuora kolegenta etokorore kolegenta enokira ngekwane in fact kirae kwa aye kora ukire pi we will talk that is it bono tigango tebie gekonekera aiga mungwana nalege in fact yokolete story ngia sana nga how we turned our D's in exams into success yes ngana boko tware D lakini bado iteimweli obwo ngobogima bwa no bokorera gabo no na boko eshe ngwana nara obwato mugano mia sana ngana kiare very successful bono yano yonyorete D mbaka gokolega CSU University mune sports games administrator no mu waziri wa motaru to mugano no ale serikali haya the cabinet secretary bono tegerera abantu barababere bakuryo bokonye very shortly ndio musubati oyo omogega gagotebanga ande korera ni musubati musubati bagoteba iga
atwa divorce tino musacha one miaka 8 yaelire tugatigana miaka 8 tugatigana tukarikira naze koti ega tubwatukania genda kore ndukia omoino na nyiti ngendo icio kiro muntu akagende sachiete gochi ntutaka kumazi bachiete lakini yaikire bono iga na note ziringa nande tuwachakire gukwana maite na nyore linganje to musacho Ona akuburi gakonywe. Ngoi ni shite tige tuge gutigana. Turaburi. Lakini ase joro musibaje ko uri bakonyi so possibly. Agi. Ero kwimere graduate tigaki. Ono kuburi arega. Ora. Mochoko ndi no na ende to irandira ko to irandira after divorce. Tokole nyangira ande tuchake buya. Tori ikera de certificate buya. Ijikaze dali ribwate ka sentence igete gakoera sigete. Okay, mugugo inero iyo no musaje yakwira na no iyo. Nero iyo. Onde tayo movie on. Igekero batagete kukwande genteke go move on nkwa beto. Na bokora abora kini go tayo. Do you know you can move on again you didn't move on? Na boko tema ko move on. Most moving on by the way. Yeah? For public image. Yes, na boko tema ko move on to nyara. Move on ndege ko musano manyete. Actually abantu abangi ba move it on. Ebalige to a comfort partner. Especially ekero as you nurse your heartbreak. Especially ekero bwancha ni bole natural, bole bwekene bole ime. Letane kwa iveza aligyo kumisa. Move on. Natural what? Ko move on ndege ko musano. Bono tege royo onde. Oyere bone kiane gyo kumisana. Igoyo oyonga kintu amaki como coña. Oye bono lawyer draga. Yes. No, this is a legal issue. Baro senge sansur muino. Yes, very true. Ekinege ntukita kete wakiria tatebiga ki. Ekiagra kolengana records yako dini abanta ambatiga yinde they are not husband and wife. They want to reunite again. Bakole nyangi buya. No bakoira no. Ende baruchisa ujiyo kuira na amana ende keri kunzi. Mungwara nara nero kuliyo bokonyi. Ndio. Gazeti ya Wednesday nyajiti sana. Igakubuliga. Onyoliro musubati in fact in the next 1 month. You know 1 year. Abatagete go settle down no musacha. No mukungu. Ndio. Mungwano yakaimuka akagenda. So bo musubati ulenda amanyuo. GX kumbu musubati ona bwata basani babira basacha batiganete ko nyatara umeroyo ebono bakagundu egenteke oyo magaja Facebook inbox yo musacha yakamate naye kale sigika tuate birasa it is your time karate no wate biebo bisaide in fact yana kubato kwa chati bira egesa to screenshot mwa bakatumira musacha yo pake bije ya mega kira oni conversation yi atara akiri na akiria oyo kabere kumbe no ba kolega asia monere musacho oyo no ba kolega asia monere ndio squeeze no agwe to bisia ebo tamo de venga aquí moyenderete zumetera viva torakwa umongwano oyo ochire kotegera musubati oyo nyolerenga for sure na bwate mekano ya kurumbaega lakini kolengane nchira kumurigireria umuntu bone gore very serious ute ko settle nail down oyina bongo mu advice igakubulinga ki ni ntumeke bikore bya kurumagega ndigo musubati oye kyagera nere nkomuruma bire to some extent hapana my brother kero montago tumire bi chakeyo akona nia gani ananitumia sijamuomba mimi sijamuomba malaika iko wapi kwani robo where is the angel ongelesha jamaa hakuna jamaa tulie asonge mbele ikero monte se kwa manyoro ojagera ko mujaji likuru history asumo to kwa manyorera ajagera ko moyo no ojagera ko musuba wa iskuru ebintu byako shimba katika nankwa yengo you are not there egento kero kyo kwakikishangira kinga ki uyu mtu kiafya yuko sawa yuko sawa kiafya akili yake iko sawa basi ayetoli bantu baliomaide. Ndio maana wanasema kwamba saa zingine usiache mbachao kwa msala upitao na bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Actually kero muntu nabo ate past. That is it. Abande bakwa and mostly our pasts they are very dark. My brother tigango tebinga umukungura runyomire bono iga ogenderete enyangi ya yere very successful lakini yonyo rumugano yo magega yora ijane na ende tebe igale ronga advice basubati by the way kwana lioga tema buno konyara to basa go share
past yao iri dark and dirty uchia say part na kwa nyorota to settle down nere for a long term relationship basacha mbali kweba past uneyo igo ko muligere in fact kwa mu associate no mugano oli agotebeti into gitikia maberete kuruka. I'm telling you this for free. It is something utanyare go explain. It is easier for women to forget some things but men don't. In fact don't. Haina haja ya kuongelea juu ya ex kwa mwanaume wako, hiyo kitu haitamtoka miaka yote nakwambia. Shasema. Makala ya mwisho kabisa inasema talk to your children wale si school church boarding on namangana sodomy na lesbianism. Yes. Bate bintu mbira abantu bago assume lakini bigo affect sana basa. Kweli kabisa. Yeah, especially shule ambazo ni za jinsia moja. Yes. Yeah, kwa nera bana igoro ya banyare kukuana ba speak out. Mangana lesbianism una whatever. Ase jiskuru cha nyaruka. Na mangana sodomy asa jiskuru cha mura. Mumura muisekaso muiseke nebintu bwene kwanirwa sinchira yabene ngo yoche bintu bikoleta mangana mange sana matuka maega. So nebintu bwene kwanirwa mbiba sekwebwa kwanirwa mwana mapema. Tahadharisha mtoto kwa sababu tunawaona wapo wengi sana wengi. Ni moto sana. Mimi nimemalizana na za kwangu bwana. Sasa wacha tuingie kwa dondoo. Twende kwa dondoo bwana. Sports zitakuja baadaye. Ni kweli. Tunaingia Kagombani, Kilifi County. Kagombani, Kilifi County. Na pia inaweza ikawa Kilifi mjini. Okay. Manake upo mji ulio chukua jina la county pia ama county kachukua jina la mji. Kweli. In fact county chinyinge ichire tamalieta yemechie nene ya lenga asiji county. Mombasa County, mji wa Mombasa. Kisii County, mji wa Kisii. Nyamira County, mji wa Nyamira. Lakini pia uko na Kisii, wako majikoleta baka Nyamira ime. Kiara Nyamira ya lenge sia Kisii for a long time. Headquarters ya lenge Kisii. So tunaingia Kagombani, Kilifi County. Mubasto yomo akaigulibaga arandia samatanga. Aiga Kagombani. Omata babasara baromba bwate megano yaba yamagega. Nerebo. Ondete bwate megano maega. Bono mubasto yo ekerae wachi kwache kurandia saya. Agekorera ni agende kurandia. Uno mubasta. Aga prepare message. Akaroberia message yako chikurua gochia se abantu barayikirana samatanga ni familia kwa jumla. Mangana yakaba yokole mimono kolengana na rubereti. Basta kai uchinsa chia icho kurandia. Bintu ne binge bigokolekana chinsa chia basta ngo majire ko mangwake chia babonango ke achire kinu mubasto mungaini na bana erago jitumeka sinchira yobwange bibungo bibere bitatu. Ruwe ngana yokole miosie kama marandia usangelira nguri nyana usangelira okora. Sabere ne familia. Sabere ne familia balisyo nyabaro babere batata bawasia abanyabeke be familia okoboko. Mubasta karandia ani guko na kurandia no ene lyogi oli kuna gutima de lyogi babasta nabo bale nabaguchaka kwa matawe ya chini lyogi lyanse ngora kolengara buna omuiko kuna kumonyoko mu bwata ngora nabakona comment lyogi. Nenchira yo kurandiere botaringa ningintu kirekebe. Haina makosa. Bono mo wasto yo karandia agaikira sagu kwanira kolengano maete nande basta bagana niko bali motivational speakers. By default. Bono agaikira sikitata gitukuru mogano mageka bwo monto geteiga buna no mubwekano akainyorera ni supplement. Yes. Lakini akainyorani akatebanga nintaje gukwana goro y'umuntu tiganda akwana igoro yani kerenje nimbugate past yane nande ni make more sense go chase kiagera na ene ninje na ene muntu tayo ndachikorera bubenga onkwanire nje ne kwana basta karumo gano buna arengo morogia se miaka 30 asibire ne kinyororo kya saitani egasi yabo no gukumbura abantu gukumbura guoka abantu bararire liro babange sana kubwatekana ne liro go babwate bale gokorana buna bali ngigikosi elia guru mugano ya gukwanege ntaka korira gatiga
naye pastor ataite kurue testimony yaye anataka kutoa ushuhuda. Anita hata kile watu usitoa ushuhuda sana. Saa zingine tulia, piga kazi ukisonga. Nini ilifanyika? Pastor una ushuhuda yaye. Tata abantu bagakira kiri bolio musangerekano bono no neli ogindiyo. Oro basade ni bono aba ebimonyo bigachaka. Kiko mu pastor ya ukwana. Igo paka nyakito liyo kweta nyora na vamo tengoleti. So abantu bono kubwatekana n'umugano yo bastarwa ne no kongunguro kabantu bakanga pastor nga bono pastor inki okurwera umugano yo ga tubaise korengera ringa ni numo ire gwita abantu bakaba iri baito akitora kore tumanye nga nkware nga zerombe iyo. Fine, but I'm not there anymore. You're not there, but even to kwara kore bikoko sana kware kotia to inyoria. Maete liberera neli gataka ko basayo. Igabidi basta asabo kwabera abatebinga ga Kenya n'abamochera pola lakini yabete limba tebikeranya sasa ndusiri na kongu ino irangora. Mundo ino kwete timo manyetiere natali ikikiandeta lakini gona nataka kotebanga na bintu nare gukora nebikongu sana asobo saibwa no bunge nchiko nalenga se kinyororo cha saitani. Ikabanga kibono. Ana basta eraga kora soko tebana ki oyingo sasimanya sae na hende nere ungabeire na hende nere ongere mirimo ngokora bono asenge njokero omonto nakwe na nelikire bo ngamwanya bandakaro aselie banaselira banairane asali tu akorete nyasaye na tuaberete kianero bwate chinguru chokoboki monya beronya nabagosera pasta kaenda no kurandia oyo rueta so musangerekana karuo pasta na kurete kurandi ninkoboli nsomera maliko ga weke bunga kemo era ngo chutia sobuga ngo sana no ide gachi komano ka 12:11 era ufunuo yandigereri ga 12:11 12:11 no kumano 12:11 ga igere bosyo alia yene mumenya Revelation 12:11 sobuga ngo nonye tidio mosomi mo yebwa maliko agirdiga na barabwo bakamubwa ase chinguru chia manyinga emano ye ngondi. Number 2 na samangana oborori bwabo tibancha obugima bwabo no nyangoika ogokwa na samangana yoborori bwabo. Yes, actually Bible songe ko wona ki through their testimony diganjo chuti kyankero. They overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Tigera ego. And by the word of their testimony. Yes. Tudus. Akiringo tevere tigankorani. Okay. They did not love their lives so much as to shrink from death. Thank you. Bachete kweringa mono ngatu kurwa borori bwaito gasenge njobono tura wama kweri, they spoke it. That is why ekebago keoncho getekera ndandi entegerere wetani omonto tabwati mugano. And that is why nyasago tumeke bibage bibe bigakora missions chinene ase ministry yae. Paulo noyo mobo monte uligete bitabu biko make sense yenzeye una maruba Paulo nkora soma. Do you know sometimes, my brother Dudus? Ndio. Noni kanisa yonye to kwenye chimono sometimes teli spacing ya so monto etere temegano geteme kongo okina. No madabo. O monto ruete boli street konye sako kole bintu byo gokumia cha tebe nganche konye ende iga na achira mosa berembe part of you. Do you know space na vera bete save for the person? Kero monta kumulira te kumojajo otara moleta ke se kwaya karamu eteria segete. Sometimes yense ke kulisiwa abantu buya kwetani kanisa. Do you know that? I am telling you. Omongora mande te akinchuti. Aire magana mongwano iyo. Na ile no maeta se code kote verenga ki.
Tubaze ko disclose ile tele umuntu ayo nyote bire to moteo liteba. Engombe ekali kibando cyo mulisia. Omulisi kama taji bango Kenya ngombe ye. Ngade tumwagirika chama kibande cyakane. Twake kostiga. Twake kosti bagana kole geteke ba. Eze mende engombe ekali kibando cy'umuntu bwenso murebi. Akamote agatebyo monyene ngombe gaki obaze cyombe kitata kitosumbwa adaje yane njali muina utagotiga ni jendi ya kananda mbeka antisega ikera ngombe te kumanyanga bandi tetegeri koli to kumie ndugu yane nabucha byara eni bote tuzokolia ngombe nabe kubutolengo litali wanja kwa ngombe kubutoleri kibanda egende ke kaboro neje bakagekora igo. I am telling you Dudus nakiako era yesa kotebya bantunga inu no muonyo bwense mutawansi yesende inu no borabu bwense mutakumuleka tikako jaji umuntu no mugano yo kurumagegesa arure kurwe saitire kai umuntu onyo onjoleire umuntu aza umugani kurumaga tikakurireti umuntu nebinta aitire kurumagega ngabono mubekirira bastambu ingo inya barego. People do change nakinganjere tenya sawo ligoro nanere ngosaba butambe ni ntachinone kanise iyonye teri gochiwa. It's because of this. Listen to me, it's because of this. Nyasaye gago kwabera buno mwana oye my friend. Egento kukwana na Nyasaye naye wego kimanyete mwanya bantu tayo kimanyete. Abantu ba expected. I'm telling you. Wega kwa wase Nyasaye. Tegerango David my brother ngukubona point yane kunye korole chinguru. Omwana umosirwe keraje te bantu ba expected tinga ise na mu receive. Omuntu onete ibintu bya yakagenda agachikuigo serense. Lakini yegerera nete Nyasaye isega muroche lakini kiadede. Omwana no iranire my friend yo garo kukuruwase amaino ya makweli. Agiri na receive my friend. Agiri ngomende chinguru tokore. That is what God. Abantu nabakongore kanise yase kwagenda utaite ko change ndidi omokorro monene. Don't bother about people. Bother about the network yona Nyasaye my brother. Yatokorera ni Tindate biuka bantu mbaji kanisa. Aya. Lakini ako taitingo bwata ube. Yes. Yesebu oyo oneti kunoroli. Bantu na bange baoneti onoita bamra bamwa. Yosef. Era Yosef. Ari asa chiete ekirenga babugate ngerekera bamoneti kuchali. Ngose bamo asire banyore chibesa ende sago chia. Ani ogo akwe elieta asire. Asire ngaki. Ngojite kokonya bantu. Gatenere na ndo chite kubakonya. Kerenjara yakamo. Kurumuina. Muweka no yote goja letera. Amagara Nyasaye gakiye. Amagara Nyasaye atigane. Kera Nyasaye nero kokonya kirumuntu. That is why tokote banga tiwonje kwa gokoleke. Tigakoba discourage tasenge enjoy mentality y'abantu. Abantu mbabwate megano no eno yo kogojaji yo manywe. Terwa. Tiaturwa yo wa. Wada waga. Na kiwanjire teko. Nyasaye igoro. Dere taton. Mogo tebege the most high. Ekero Yesa koereza abantu abaroki bena kibako sabana kyako teba. Tatu itoli igoro litali ya ulisikwe. Totala kwanira kende gyose. That is my prayer. Akiamina. Naboko ko kwana na njeno tindi ko chikanisa. Agine ere uyatoka ne oyata ke tuara kengano. Lakini oyo ligoro ere kwa musaba. Ano, olia Nyasaye ngoigwara masabo. Yes. Enchero korro montara yo koraka masaba eta kuigukana Nyasaye tali era korro. Kiamalika ko tebe tanga eta cha etionde no munyanguru. Ndoro sia mangana maiya. Kera bora arandia. Ndoro sia mangana maikoraje. Biambo toke gesero kichikosoli ga igara bakosoli ya tokolera ndio mogenia cha igaze studio tokole chingwana moja kwa moja. Alright, barabara kabisa mwaje motegerere tigankorera nega serugichi gosoli enabogosoli meyenka muziki CFM kama kawaida nchemuna butambe nguru kwa MC Dodus. Uchaka nechi gosoli tugutukubu kiralera sekimirano kia English Premier League timu ya Chelsea igo yabeteretuwe kurwa makali yechigulibera 7 ne timu ya Leeds United.
timu ya AFC Bournemouth kayikore timu ya Everton chigulibera seyemo ekero Tottenham Hotspur yaikore tu chigulibera seyemo ne timu ya Newcastle United. Timu ya Manchester United nyuma yokubwa chigosori buya sana igo yabeteretigwe kurwa makali yegoriye maseyemo ne timu ya West Ham United. Asekimina nekyo kya English Premier League chigosori chiragosori gwo tukobwa rero mwacho motegereri timu ya Aston Villa ne yalegani timu ya Brighton Hove and Albion egere timu ya Crystal Palace ila yalegani timu ya Burnley. Timu ya Manchester City negosori timu ya Fulham egere timu ya Nottingham Forest era gosori timu ya Wolverhampton. Timu ya Sunderland chigosori timu ya Liverpool. Segosoli erigeri mononga negosoli gati timu ya Manchester City ne timu ya Fulham na onye timu ya Manchester City kikuchikubwa egosoli yubutukubwa rero nabo era chiko keanania eliansa lichi point gati ya timu ya Manchester City ne ya Arsenal etanga inase MSI Premier League yo ya Bongereza. Henry Gongera na so ase hegesori gijosoli na bagosoli na gukwaliganiria yande chikoraga chinsa isano nemo ide kemerongene na isano usicheze mbali. Ikyo negesero gichigosoli na bagosoli.
Tinganere abo muraya rara abantu beligoma tima itingi ya sarikira roro lakini no ara igase studio na chiko totebia yonsi asenchira yubukira nukegumana mungu takanga bwe kwanira bwe kanali kubwenera bya kabisa cyabuto grade kamera ngobire na nyasi nsebire cyabono mambia chinsani cyorogongo rwa Afrika mu chenkane mu gusikisi FM nchebona butambe enkuru kwa MC Dudus. Karibu sana mheshimiwa. Mbia mono MC Dudus. Yes. Na gokira kuba se studio ya Kiss FM. Ndio. Siri tukolia rero. Na ende mbia mono asuku ngarigania. All right. Nchasa Marieta una moigura ba nchwa bategereri gonkuru kwa Johnson Ayuka. Oibo Marinde. Cheno mubiare bwe wodi erigoma. Yes. Situgera aria nyankoba sub location. Na gokira sana kuba mona inwe. All right. Na ande tikangireri bageri gankwania bategereri bonsi bantegererete kurwa gusiya ito. Na nene mono ase wodi ya neyeriko masenkurwa. Yes. Na abasogeirie abanchwa bomonena asa masikania manene na abakwaniringa bwakire bia mono. Asante sana Omoske Johnson Ayuka Omari. Yes. A very very good introduction. Karibu sana imeyen karimu gusikisi FM. Umurobili yokuru kuminchulimi na muminchulimi unabotambe tanga na moseraibu. Nyota minchulimi mapema asubuhi yanga kwa nyuru lakini asingi ncho kwa minchulimi mapema iko kwa manage iga on time. Yes, yes. Bono kwa tebele lieta egen tokuli ingere kiege. Ritanga nitigante dudu singanche. Nchino musai. Yes. Una goika oteba. Na nda bange ngondo kabaru musai bwa bange. Okay. Ribagali nene tukuri kibono igase burai bwa matukaya. Gotutai to musatu wa space ya soburai. Okay. Nchenkuri gende kerokyo bo MCA ase ward yerigoma. Yes. Eyuere boge tutu ya Masaba. County ya Nyamira. Ndio. Yes. Watebanga abange bagokoroka musai bwa bange. Yes, yes. Abange bagokoroka musai bwa bange. Na bagokoroka tali yokweruka bo. Na bakondoka. Okay. Yes. Mbwige netenga no musai bwa bangole. Kabisa. Okay. Yes. Ikona basai bokora abange gusena muntu bwa bantu. Nchegondo muntu bwa bantu. Na singe nchondeke goriegeke. Okay. Ndo musai. All right. Bona abantu go bakondra nganche igo nganche tekobo muntu bwa bantu abange. All right. Yes. Asante sana. Asokoli gerokyo bo MCA ne ward yeligoma. Yes. As we are speaking ward yeligoma ne bwato murai. Yeah. Nkeke ya salikire ward yeligoma yoroche ngankiraba utagetekero kende nayo aiguburai. Okay, nchetinga njitiko tebanga gento kia serikire. Na ende tinta etinkore siasa ekobanga nkorete rukunsanana asobora ibora aseli tukoria rero. Ndio. Na bolibo gocha mambia. Ege anene mono gonta etako tebanga umurainaro. Una wikire goteba. Ndio. No muraikaroro kokorari party yae. Lakini ekerenge ankelinga na bera nyarikanenga ogokora kwaye nkuri guisaniki abamenyi bara ase ward yerigoma. Ikotinda atebanga mbo bakoregas. Yes. Ero korere korengana no kunyara kwaye. Bona inche nkuri ginde libaga kore korengana no kunyara kwane. Uno mumenyi bwerigoma. Okay. Yes. Kikatiba. Kikatiba. Okay. Asante sana. Mbwege nete manyete ase siasa ye titora jagira sole. Ngakibwege netangana. Na hende ekirenga kia ekenene gosinga kibirengera libya ubichete bono naki ngakiboto kwege na konga na sora yo monyene buna Johnson ngabono nche sako soka sabantu beligo mamba ibirengera libyane indeed ninche ngisaine na hende mbaba se kungancha na hende nimba se kubarabya Dudus ndio tigango tebi inche namenyere rigoma namenyere n'abantu ndio nabere ngusanga n'abantu asamangana mange tindio mogeni ase siasa nekero gontana kuboria kurende nje nabira ase siasa nabira nyarikane no mura yore kero gobono iga nimbeke toko boka supera ibwae. Okay. Ko bobisi pone kero ngusanga nabona inchi be ward yerigoma asubwagare nguigunde buna bakorera igasubwenge ngona chake no kwarenga ase timu ibege to mura ibono geti no na ringa. Okay, asante. Yes. Okay, endera bono Lakini ekero konyora abantu babwate amalalamishi amange korera bare kuna gotera bare nga yange kengia koruga lakini tueba ngano no kurigia esuluhisho ya mangana ya bakorera mange igeta kere kurwase oyo moito ikagera nkarigereria nkaronge kene birora abana inchi babwate bono igobire bigukuna mono ikiagera amagana na manga ataraikera na ase ward
gutatiga rende ekero bakorera na bokorora nga mbabwate ekerenge ekiya nche ngesokio buno omosago moke nkabata inga rinde rionsi muri gochikorigi morai gose nkuru naro piararwe gose nkaji araru morai no mumubwate gaiga nino morarosio morai abo morai akore birimukaneti bikorekane ndio nkabata ibona abere richiburia ino nagiakwera nachire bono nasaba na inchi kuna gwetande manyenga ingi kekanire gokorwa na enche bunande igagonye genete gentekemo okay umurai umuya igakoba umurai ogotegerera nekero ogotegerera igukumanya ng'a michando kia abana inchi bakora gintu kieke bagwetera nakekogera nkuna gweta I'm trying to collect views kurwa asa abana inchi manyenga nkibagoteba nkibaganetie na inche ntegerere mbibwate buno omwana obo gose buno omosago mo tukinie karia yane ya siasa asoborai. Okay. Yes. Asante. Ase gudi ligoma. Gwatebire nga kero kende na bora toke kwa wege kero okoboko kwa asomura yorobono. Yes. Maida sabaro kiwa yeso. Mbalengo yo mona ba onjogete ne gose bakemba onjogete manyete bakatebanga nando manyete. Bono ntoro jigo sebintumbi ya bikogenda. Yes. No yo muruete yeso bado no yo mubwa boro kigwa. Igotagete komorwo yoro asengencho ya personal interest gose na asengencho atara kore meremo gose na asengencho na yotagete ngaki chance tutagete na ayo tumeke birengere bya gukora harari goma dudu sinchege ntonganetie taringa gontagete gose como betray. Okay. Timbi levetia samangana betrayo asoborai. All right. Egento ndengerete gose egento narorire nebirero by'abana inchi. All right. Egero tokona kurigia machibu yebirero biga na bekunyarekana gwe asigete kwanyoranga no mwana inchi ugoche irogotebiringa kimomura urata chance ntoko kwari bagotokoriga situruchinga na tokunyara kugutuma okore mirimo buneganeire. Okay. Igo timbu ati bobe bondu bwensi no murayore kerogo ne ritogoteba naki kera kwanyoreri bagari yago ritumeke buya abana inchi batike kuraramika gose ekero kwa iruri bagari okora tegerera abantu bawo bakoete mirimo. Okay. Igonchane na mone ugocha kwane igongiche ta sengencho inyugwetenga abantu baito mbabwatebirere binge baganeti bakonywe. Yes. All right. Asante sana. Ebirere by'abantu babwatembire biebi ekero osakurabwa wike byabo. Okay. You know, a county government nebwate resources chisaine. Nekero murai mubwate ore bune prefect ya semori buna saba na inchi atari koreta resources chirichicha asebare igakobe shida. Unabono nkuonere chinyagitari chito especially chi dispensary. Chi dispensary chirororo lakini aboko genda sinyagitari yo Mario Gabure. Gose chi dispensary chito chitakere ko operational. Even weekends. Gose chiba operational 24/7. Because again to kurigeri iga igoma tatarie town irigo matarie town. Yes. Rigo mabantu baro nabaremi abana inchi baro nabaremi abangi nabagotumbaro abagaka bagotumbaro roro eto kenge emergency atokianire botuko omungino tabugati nyone transport yarari ne gari agende buna bono seitari nyagitari yerene nenkeroka ndio tabugati transport yaragenda kini dispensary no eregeso na ruguru lakini yatoka nga botuko gesiekire ekeresiekire igo umurwairo yakorera gento kieke ochandikire goso umire igera tabugati njera yobokonyi ebirengereri byane number 1 igo inyugwete ngango chi dispensary chito nchi abo operation 24/7 nyona abanyagitari bari bakurwari ororo barigerigwe none chinyomba ase bakomenya angene chi dispensary baba ngango correspond bare to emergencies chiri chigotoka abuna asijense mu chinyagitari amariogo na reshida ase county ito ya Nyamira igonga ntaite gotebanga umurayone no musao mokare na araira keigo na araire ikiagera umusae ubwata abaiburi baye bare moyo na ndo gweta inte village yoranga kia abantu bamenyete tatakiri kurara natakiri kubwati make sure ngabana inchi baye bari guchandika gwetera singijo ngamario ga buri chinyagitari. Okay. Negento kende chiskuru cheito ibilas bia ECD. ECD classes in Chio. Unabona ngise kobara
ngisiko bare classes chiaga chiru the whole of the ward ye rigoma mbigo ika 10 okay na bona semia ke tatabeire kirogo bone kero to kurigereria na boto kumachikoranga yaya obore umbororo rasoborai na ndembuga netio maunchoreria ekero okay Omoske Johnson yes sir umura yoronko mo mware yeah mware kurigi burai gokomo manifesto ya enki yari gukwana umathige ntongere kamo tutagere ku understand agia kora basai ba chira se kurigi birogo ndio tukere ku understand ngente kamo umaita se siasa umona siasa na bago cha kubwate chi promises eguni ngima okay na nde baka kwarange kenepi tuise ko mwali baga okay na bakunyara kubwata wananchi buya bakonye bunaganeti gose buna bariereire ira ekera soire kirogo ndio eluga gego change kwarorire ekera eluga ya change bono gwatiga ayekwenyo kwebanga bona bali kwari ku promise bachire okay gose mwakora ndike kiara bakoire ribaga ndio ayegwasi ko mutu kwanyoranga bwogo ikomenya tebuya lakini umwananchi wa kawaida ulikuwa alikulira chira turamokonya okay bono abo no challenge kurwera mo right asante sana mheshimiwa gwatebire nga abana siasa igomo no kwarenge part of the team yes. mwachide ne chire gunie ngima yes echo kitaraikira na bono yes ikero no kwarenge part of the team inkyo korengereria gia kongirie chire chigwikirana igo chiarenge chire chiokorigie kirogo gose ne chire indeed chiamine dinga nchichigwikirana lakini ateberanga siasa yebwata magana mange okay na umwana siasa umya titakeirio lichira chinyinge chigo chigosari oborai bwago okay bono nchoyo mobo I really believe dia sichira umweshimiwa arwete na ende nkaisanekanga na chigo tokonya gose na chigo konya bana inchi berigo manje no nyata renge konkonya nje tayari ninge konyete asinchira yane ekiagera tindo chinga nimbwate bore meru bore bonene una bori mai mathara tuare gose mayanti ara tuare in the village okay bona ibuna Johnson Moske Johnson kabisa yeah watebire kuegere siasa na umeipigwa kwa muda nonya korumu sae kero mwari kuri gikura by then nabo mwari gotebye bana inchi ngenche unotagete goteba bana inchi ko chiende gukora gintu gete gukora ndeke neke naye bono mwana siasa bado yeah abana inchi tayari barumirwe mbarumire for example tutebe nga nabo konyora ingiti yarumire umuntu bona no nsagara ne takakwe gosa na no rosiaga na rumukuna igagocharuka igoro ngakibona baraje bakwige naye gose kiagiriruka nere yeye momo gutumeka onde bwesi ugochubura itata kagucha buya timanye tie formula iko mubwate yemo bona naye gwachire bone chire cyaho ngaye no musao moke no musaye bwa bange bana inchi batebire ngaye no muya no tageze ko bakorere mino ngakibara akore bege nenga Omoske Johnson ayu kerengo cyare ko kore mirimo boikeranu natali uchikongainere anyway egento ngege netekemo nchebuna nje Johnson usenche buno musaye bwa bange ndio tiga kuriera bana inchi chira chinyinge utanyare gwikirania richi kondiro richi kongo tebarirenga eke na kibwenta kugenda su mwana inchi tebi abana inchi bintu bibere bitatu biriore neke nenga no nyare gwikirania okay lakini otebi bintu bichire gunia usamangana mangu utanyare gwikirania o promise mwana inchi nga ngumuiroro nyasaye tomoikyo nyasaye dudus wikarire okay ndi wika kwange bono nje buna Johnson nje number 1 igen tondengere tikosen ndarengere gote yo mwana inchi antegerere number 1 tintagete kungainererio okay onye nkirikira ase county government ya Nyamira gitakire gwikira mwana inchi yes wika kemoikire onye nkire buna richi rigoteba lakini onye nkire gitari gitabuga ntigwikira mwana inchi nande ngende kungaina mwana inchi ngani nche moretere ndio ninche mokorere I'll be names enene igo anena mone gento ndate yo mo biaro ndi bwensi bweri goma ndio nche tindi gocha koreta chira ntama idinga nchi gwikirana na ponda chene bintu bibere bitatu
ndene kene nga ebina bonkonyara kubikora naende bikuneta omwananchi directly. Back now to the first question, mheshimiwa. Yes. Ekota ete guchigokora nkirikie kirigoma. Rigoma ntagete ritang'ani Ndio. tutige kuruka chi dispensary ng'ane chi dispensary. Okay. Especially ekero nkurigereria. Chiro kunake. Health facilities. Okay. Chiro operational 24/7. All right. No ina abanyagitari bari bagokora ororo bagachiru what we call servant quarters. Chiro well equipped. Chiro well equipped. Okay. Bamenya ororo ba respond to emergencies chiri chigotokea ikiagera abantu baitu mbabwati okwenyara. Okay. Ekero okwenyara goteiyo ige minute nga etakire nyagitari irigeso nango korere gasi omuturu omwati botuko gati. Ogenda onyore panado nero ororo. Onyoro omuntu naroko mo ipanado. All right. Aya egento kende amache. Aha. There is a problem ya amache. Ndio. Jegondikiriti omungi no mogotu ureke nyoro. Goso mugaka ore omubora kati maiti gusina mutoguro kiki gusigo kwerere na no mungi no he. Omungi nagaro mutaka no mwaka no mubaraka. Omugaka omuboraka. Ndio. Utanyare kogenda ruche. Aha. Na bura gachi chinsoko. Ndio. Lakini mugaka utakunyara kwenda suna ni kebuyu kuruche areta amacha aroseli endagira. Igondikiriti ensemo ya macha nene mono. Chinsoko chito ene chingi ya chikoba lakini tutokere tubekera abantu abo bagotua mache angena asibagutacha. Chipo hole nabo chikoremwa because resources inchirororo. Amacha ko piping kero mo chitu ara mache. No anu mungi no lenge kogenda rojo achigwetweka mache atacha mache gesona mwaye amokonye. Egento kende na kirakio kirikia muhimu mono ase ngencho yobomenyi bore ase ewodi erigoma. Ndio. Abasaye baito tagete nkwanera abasaye. Chibese nchiro chikuru from the national government directly to the county government. Yes. Chire meant for omosai. Bese chinjia na korekana and there is no leadership ya chire gukwanira chibese chinganga ichigo chi kosengi chigokora. Okay. Inchengise kobanga ninche nabe representative ye ward ya ni erigoma. Ebese yomosae ere county government ya Nyamira. Uikaye nyore emokonya abasaye baito muna sitase tokorwa. Lira baigoro liroro lia matoboli. Abasaye baro go bare fer hard working. Patakere gutukana ni chingo koba unia magena. Lakini gento kibaborete resources. Ya effect omosae over desperate also yobo ibigati no bosare kuobonge gati botari komo konya osirio boroso ikiagera egesa kukyo mosae bono iga. Na kikerigereire asama tukagocha. Egesa kukyo mosae gise gusira bono iga mabinto konyora baraiba gocha kobachi president in this country. Okay. Igege ntondigereti empowerment yomosae is very key. Onye chibese chiroro chikuru national government ya county government. Chikoregas. Chikero mosae, mosae akeri tobori ria yaoni, mosae atuge ngoko, aoni rigena, osaoni ebichuchu, anyore bese, dere anyare gwikini kifamilia. Are tabantu bae, asomi abana bae, kare no morembe. Asante sana mheshimiwa Yuka. Kero kende umanyete sabali obura ingo chakirira asegete no musae no murai nabwate byorokererigete kera kurigererigwa bikororekana kwa mbali. So angaki ayekende nkere kwarate mire kora tubwati nguru ya of course lakini nkere kwate mira hake kore karakari yage kumachikorokinga no base ko muteneneri umuyabwe binte binene manye tonye to kwegene kasebike kero kende nabo abantu barasiri okwegena gochya sebinene. So mbere bike kero kende byaberense obuteneneri bwao kwabere ko gukora apa na pale gusekende ngere kwara korere buno musaye ubwatekerenga gyo kubo murai asinge nchiyo gokonya abantu berigo mago sino na basaye no ngikundi kende dudu sina temire nyuma ntara rengere rikorete kerenga kiane kyo burai right. Nchina kabeire ase siasa mono I could try my best nakonya abana inji asinkonyara especially chi welfare chito chira se wodi erigoma na arachi eteire chi welfare chito maite go chibuga tabangina nabagaka nono kure sukari nyombe ere shida lakini kwanyoranga mpata kete kugura nyone kerugo inde bago twaru muchando
omogeni kagocha taburwa asa goikaransa gose barenge ringango mbatwara yone chiema chikonya abantu baito ekero batwarira obokong'u inche nasoiri okoboka ase nkonyara nani ningenderete gosoia ekiagera keriege kenkonyora nabo nkoyung'ango ngikira omwana inchi naratembere ngakigete iga ntwachore buna koba chi representative chiabasae Kenyan wide chikura nchiabete inche my interest was Rigoma ward ase nkorwa nkaba ngochorwa koba a ward manager ase ekiombe kiabasae nekero nachorwa we had hoped inga resources inkuruchire from the national government chito ikere so that to empower abasae baito bakore banyare bakora bagwekonya gose kwegendereria senchere ya muguseyende but injachi kunyarekana no rucho mune serikali yetu ne rubaina ke go bintu byabo mbiri koba directly to us ekiombe kegasira bikabanga nkiale masu encheragete iga kegasira lakini nche tinchi yetu kwa moyo nkarigie enchera dudusi nche ne asola timbu atigasi ya reformo ane asola borongo nche no bwonchore lingo kora obwonchore bwane boka igo kora tindi kuibera muntu igo nkogenda nakore biasara bia nase ngokora nanyora kerie kenkonyora omwana inchi andikinga kiombegete nke bwate problem ndio tinanya koba timbe kokoboko igo ekerenga kiane nkelinga narenge konyora a good space asobora ya resources chire ikonde tayari guchibeka aso mwana inchi bona kukote baye gento bwate kingene gisemi no bungai nibo gutumeka resources ichuta gitoy guchinguru uchirete nde gitumeke igo na igo bantu beli goma bako bona nkwe murungani bare tigango ndararigeri ugeri ma dole gose nindi nyore murozo kwana munainwa singa kiejiga Daniel Mainga kurmongoni na nigondu etase woti eri goma ama ene bwato muchando monene kiara nonyo mwesibi woro omumera yenga bunura arigie ensuroje okorigerie seno koboko njage pare jage to kurwa sako kwa hoteli kwa wote igatire gacha paka nyanchanori pare yo musaja gacha tene gira gitaga kutaga gore pare igasira pi yale goete kachirori chiale gotirororo bono ne nyanga te goeta no na biko monyo to nya goeta se pare yo roje ro ko kunyamale ro kunyanko balo gotirimba ko na paka maje sengera ama ene jibase nje jikuru county aseta yo koranga maene etara janero abantu bakwambukira kunyanchalo baguja mungoni jibase jikuru county ye ambira kora kanega jiga sase mu bayaman yedeli anacha ko bosoro ndeli entongo ta yabanje ewoti yeito ne bwato muchano abamenyi beli goma batagete omurayo boya batagete amagenderero batagete chipara batagete chinasali batagete amache batagete chinagitali asa Maria Tankuru Johnson ayuka Omari jeno mobiare bweri goma nande kene nkelinga omuchando noreri goma monene sana yagegora tuachiramo tutagete kwebeka tayari turigi solution yera konye abantu baito beri goma batige korera nje no musaho moke lakini nimbwate amarorama ya ntagete konya abantu baito be ward yeri goma ekiagera amaene na aringa no nichinya gitari tubwate ase ward yeri goma gusinya mire county ngima ya gitari nchibwate ya mariogo ekiagera na bekunyarikana ngachiwe ase tire county nechi nyinge gutatiganchiri gwikase abanaichi banyako bagokonyeka dispensary kiranya nitakerebe operational abantu baito banyako bagokonyeka abana baita bakebimwerere bari tutoguchakia skuru babwate problem enene sana ase birasi byaito tuise konyora omonto okonyara korora bwango anyara ko bagagokonya institution ikiagera abana baito bachandikire chinda chiabarire babwate ase bagosomera abura agende ward gete onyora chipare chiarosi gubiya lakini ko woche wodi eto yeri go bakwa yaranga chipara chiro siri chiri chiko koruna CDF lakini chipara chiko koruna county government iko chisale gete mono katenga kwigure eliogielio asenchera ya bene na eliogiria wondira abuo na bana inchi beli goma nkieke mwari kwe murunganiria nchakiro yo mutangani ukwana igoro ye para ekurwa hoteli kwa wote yasoka nyanchano yasoka nyankobe factory ndio epare yabera abanaichi babere bakwemurungani sana amaene pare inja kururu lakini tebe kirio morom epara nche ngutumeka nagenda seito asembiareire epare kurunyansira yasoka igwero nande yachi ko connect mpaka abu hoteli kwa wote epare yo igo yaro setigwe
2 years ago no muntu Nyaroseti no mujumbe akabuguri umusigo we county government akanyarosia lakini akaranyarosia maintenance yae njaga neiri sana ipare ya barokira bone gamna tugukwana iga nuruche muna gusia itere empura getweterio kabone para ya tekire tayari teri gwete kabuna tugukwana iga abana incha una bakora me para yende nere kurua keroka ya tirimbo karoi ya chigosoka nyasore yama yagosoka metamaywa ase chiro ya rosi gatiaria epare inero nere ina mess echiro lino mo MC Orosia echireria dus tega kena wana inchi baito bamanye echiro keroka bono ni municipality yes municipality ne bwate funds chai one thing ngwira ndio mo yororo njinata yabanga tinta etikoba controversial mono lakini taite kumwira lingambi yamono because they worked so hard to make sure keroka municipality ya Chiroro keroka is a big town yes echire liko yagachu ne municipality fund ye municipal okay tarimo MC Oroseti abana inchi baito mpata kire understand one thing ya korete no ko initiate procedure bake tukanyore municipality okay but those funds they are not direct from the county government a municipality you are aware it's normally funded na what we call World Bank ngobe keroko bako chibese chiacha a municipality ne bugate committee aye ko decide ngikego korwa na onye chireri yagachu ndio na rote yagachiribu ya ento bugate chiro lakini yagachiribu ye kyagere mpulise gotwa abangena baito go bagutwirwe echiro yabete ko ben closed na aratarire dudus Kenya the last time na chiete Trans Nzoia na roche mushimo na tembea agachite chiringia sana Kitale town echiro yarenge closed omonto go so no monto gwaso anyomba kwagora chingeni chiao lakini echiro yarekeroka it's like it's an open market okay of course lakini ere wazi embrace gutu yomobero bangena baitomba gokonya gose bakanyora se bagutama you go according to you na ende chire nere substandard it's substandard okay for sure asante sana mheshimiwa karabigirege tona abu turanyora litangazo liratu kana made bill jira kada yes tokwirana gocha tutaendelea na masungumzo okay. arthritis, asthma, oburwaire bw'enkoro gati y'amarwaire ande amange. Nkoro bale ekliniki kyabosa asa amarwaire buna diabetes na high blood pressure. Boigo nkoro bale obukoleri bwabosa asa basubati baliabe bwa Trinity yani free gynecare. Ase boigo babugate emashini yo egutumeka go check ya buno mwana agenderete amonangina. Inyora Ronya Hospital Keumbu nkwanchera bale obukoreri bwa insurance ya SHA iyo egotenera kerekemo ogokorerwa asinye gitali iyo Ronya Hospital Keumbu mbabwate ebitanda n'ekigwodi kisaine asabarwaire bali abagutangwa nonya n'ekigwodi kiri kyabene yani private wards nkiraroro boigo mbabwate obukoreri bwa ambulance iyo eroye omurwaire nonya nkorwainka Talera enyagitali ya Ronya Hospital Keumbu mbarabale no muchyo Keumbu elionyoro bugwenia bwabene Asamange Akesimi 0719434186 Gose 0768350999 Ronya Hospital Keumbu more than medicine we care. Aye no munya kiombe abo ase ekenyorokia ino Betika Foundation yantire omokia bwemeroberi ya ino ebe no boremi obo onchorerie boke table banking gose merry go round car wash na project ende ekenyoro goetera Betika Foundation totagete go sira ekiombe kia ino monyare kwegendereria nyorachi overochi apron chi reflector jackets na ebinge byo birari kwa marieta yekiombe kia ino na nene konyora obokonyi gose go sirwa ase emeroberi ya ino buna mogenderete go kina onye more ne chinguru no kwegena ngamunya
nare goika birengo binde bya igoro tuma SMS ase 25555 amone erieta rie kiombe kia ino omobaro bwa abanyakiombe account ya ino na marieta yo murayo ino gose omonoge ntoringo richi application tia ino chiebiombe na kerikera orokia omukio monene nkenyore esiro enene igo tuma amasabo aino rero oimokererie ekenyoro kiago na Betika Foundation. FM enka yomugusi ebirengo bya 94 enuguteyemo omwanchi omotegererio Kisi FM nigo tokugwakira ng'ambia asogo tokore station ya enchore y'omugusi. Kisi redio bora kote nchini kitamba, burudani zimurua zote wanazotupatia, wakitupa burudani nasi twazikumbatia, wambea tu wape nini ili mwende ritaya. Kisi FM. Kisi FM sasa ni moto tena wakuote ambali. Kisi FM iyenero enka yomugusi. Safi kabisa msikilizaji, jideka chia kutokira na 50 na isana sinsa ibere chebono mambe jindari cha Afrika mojizo bade deka isano chiko koroga chinsa isatu chebono mambia na chikoraga chinsa isatu ngonyora tora mangana mayese nchira yobo ikeranu ye chinsa isatu muna wachukuletu wa solenere Ronald Mayaka Brigadier lakini ajide kabire chile bosi umushimiwa John Ayuka timanye tinga kero kende kero gendere tako kora mangana siasa. Yes. Kugenda Nyamira ali account aseme kuruligo mako kugenda Nyamira nafikiri ni mbali kabisa. Ni mbali dimati basi yokolina matatu ngali kyogoche ne big yoraline na tambe Nyamira head office yaito yera tambe and okay luckily or unluckily we got to the edge of the county into to mubago igoro na Kisi county na Nyamira chiparane chinyinge chikuruligo ma chiagenda Nyamira but nchiri bisi mono unekero gutumike para kuru keroka ucha Kisi town umanya ko connect ku Chinyamira. Inere nchire ne ruto gutumika mono sana tugocha Kisi town tu connect tuenda Nyamira. Itera lige ntonare ko meaning kelina ki bono iga ebiyama ne bingebire igotagete guchirero ulibene yani igotagete ko ba independent ngahinke amakioro jo tagete ko baye ngayore bona bududu sinonta etenkwane ro mwananchi ogusi bona kwa ujumla ndio umugusi asante gerete kurwa bona iga murucha sense rochie bakusiba minto usine bwate saiga egendrete kwagachwa omo MCA nege sikisa mujumbe neke gito omo women rep na bako ba momo inisa igangendrete kwagacha dudusi omo gavana na bako bekirama no mo senator abeli bati omo president gako begechuri esa igatereti ntobwate omo muroito ukorunga Dr. Fredo Kengo Matiang'i nerege churi yeito onye nto kwiagacha kurunsabu no mugusi twebe kam torosie saige kororekana nga ne saiga yagachika na boturanya uroboso kwikera nto gutwara sto kuigama igege nto mine tiko tebangelinga ki omugusi asa na botura babange bunanja bono kurigyo bo MCA we wodi ko na botura babange na ntore maiga yo mwishimo Dr. Fredo Kengo Matiang'i ndio na twese na botoko babaya lakini umwana inji nachi gutware jukumu nene yukumanyanga ngumu ya mono ena twanero mo bayeno na tebire gusenga kina aroni ko igweta bya sana bono egento ngote yo mugusio itori tangani tiga twe agache to chamo tubwa to mwana itoko bako into no tore maiga yaye igonche kuna ngukwana iga kuna Johnson Ayuka bigonda maiga yo mwishimiwa Dr. Fredo Kengo Matiang'i na ire lisoli yaito. Asante sana mwishimiwa bekerege tonabwo tukwirana gocha gototebiule ngangaki ule maiga yaye tigatoranyora magana mayasi nchira yobo ikeranu y'echinse sato tukirudi
abu no togochakira Okay. oncho motegeli de kay mogora chinsa isato chebono mambia mangana maya sinchira yobo ikarano nara kubwatia na Ronald Mayaka omwancho omotegererio Kisii FM nigo tokogwakera ng'ambia ase ogotokora station ya enchore y'omogusi. Kisii redio bora kote nchini kitambaa, burudani zimurua zote wanazotupatia, wakitupa burudani nasi twazikumbatia, wambea tu wape nini ili mwende ritaya. Kisii FM. Kisii FM sasa ni moto tena wa kuotea mbali. Kisii FM eyenero enka y'omogusi. Kisii FM emerongo kianda nenye enuguteyemo enka yomogusi. Rua chintanda nye chense Gosi. Nyamina needs a change. Our major town etabuati no enesima. Kerona arenge gukonya abana be family ye gase bamenyete na barenge gucha boibona mukonya narorekane tu mwana ore disciplined kunyware nya sore kunyware goperi kunyware changa bana ntochi kubyara bacha kutujana watoto wote wale wanatoka grade 9 kwenda grade 10 waingie shule hata kama wana uniform. If anything happens to Rigathi Gachagua, William Ruto, you will not have a country. He has panicked because of the impending loss of power in the next general election. Let us believe in ourselves. Let's believe in our country as we believe in God, because this country is going to be changed by us. Aya namangana magia a Kisii FM tangu chinde chonsi chitayo tegogoto wewe. Uyo kabero mukonyi bo murai wense yagenye muske Rigathi Gachagua ni gatebera ni gala chikubata sia onde bwense urachi choro kurwa sense me kwamilia serikali kurwanderia kirogo kiburai wense ya Kenya. Bakoli meremase chiabisi cha serikali nigo baboli we gwikirania bakoreri bwenge nchego cha sabana inchi batali ko bachanda. Naboiga bamenyi kurwa sense mu chiri go manigo be murunganire kubatekana na amagenderero bagoteba kuburwa kurwa ase ewodi yo asa yamana yanda mange ni gobantu ngo kwariganya lindo nyare konye bwa senchira yo bikira no kurengana bunato kira semese itu yamangana magia chinsani sato chiabono mambia omwancho motegereri bono toerera uyaigwe buna gwateka kurwa semese yamangana magia ime ya Kisii FM. Ronald Mayaka okubulia kwa bene nigo kwa rurwe go chia saba kuli meremase chia bisi ao chia serikali anene ase county ya Kisii kurwa bokoreri igo chia se abananchi ase nchere gwenerete kolengana no kugania akwabo kurwa ase chia bisi chio oyo mobwa baigereri bobo ene bomanya bantu kurwa ase county ya Kisii musubati Ali Sosero niga gikeria bakoli meremase chia bisi chia serikali abo oba ako oba etiria chinga kichinkongwa abananchi nga kichide chonsi bakoli yobokoreri kurwa se chia bisi chio ukwana munemese itu amangana magia nigo musubati Alice atebera buna Kenya nigo babonete konya robo konyi kurwa se chia bisi chia serikali onde bwensi atali go chandwa ekiagara na bubagwa kana emeshara yabo ogo chia sabakoli merema abu etera sebango bakona chwa amone serikali Amarieta nalisio sero ndo mwabisa judiciary tuongo saba walimu airwe mandate ne serikali kusabwe public korabu ebintu biri bwenderete bwatia machikali mubwenete ko bwatia tia kwandro muntu buno morote gusebuna mumanya ine gusebuna ali kirani yawo muchaya ine kole ebintu bibwenete ko korwa na ebanga muchaya ine ese community ka chiro so bisieria makolere gasebuna bwenete ko korwa especially ngo kwanera government offices ebintu binde mbere bigokolekana inseje lioba
abantu bakwandura abantu in offices ye government okanga tare personal ono tinching zinyu ku understanding mbaso amete go se bakolete certificate chibabeke tororo egeko gereke rukolete certificate ni go gwekanga no etete otaeteti olega abubune katuni okwandura abantu buna okobaroranga muno baroche lakini abantu bali bachire for services echibabwato right bwaba bwenete gokon inyore go sabu abantu bune bwenerete batebi inyore ngento ngeliko nyarekana batebi ngeke ngeliko nyarekana egiround kiagena ketaliko nyarekana neke tiago tigo muntu ni suspense ngagente kenge ko nyarekana ngakiora ngani ngento ngeke ngeliko nyarekana without giving me a ground on why egente ketaliko nyarekana nigo musubati alisia boliri abakolemere mabuo wetigie meremo na kurwali bagakocha saba Kenya bande linde koje ekora asenchire gwenerete onye mbali konyara kubakorera abana inchi merema asenchira eliganeri asechia bisicho abana inchi nabakobegete galia korange gasi munebwenerete nyore muliko bake kepepo okole gasi munebwenerete step down yama nambali basomete babati certificate bale aitro isiko gali bakono gokosi ebintu binde bitayo baichororo ba execute their services munebwenerete elinda abana inchi balitike abande banyolire damages abande banyolire depression goitera services bagoseki from government offices kitali ko materialize mpaka omuntu ogenda into depression bantu baliko basabuti boronge abantu nyore basinyirwa bakolire gazi mpaka yekireke wango bataliko nyara kwemanya tika ba step down abana banda abalisika bali na barabu graduates banyole chi space edinde barate cover na barabu kitamba bakotoka bamuna chikuru kulende bantu bali bande bataliko rora abande ili nabako nyora bantu baratige igogenderete gutegerera amang'ana maya kurwa Kisi FM enka y'omugusi ekonde yabagaka kurwa segwodi eligoma ime ya kitutu masaba account ya Nyamira nigo besokiri na kwemurunganiria kubwatekana na kiliba kotabuna emerubili ya magenderero ya chipara tira kolekana senchira egwenereta sechinseme chemo na magenderanda mange bagukwana n'abasaki baito bamangana magiye kurwa senseme yabagaka buo nigo badalire kubwatekana nugo taiteka gwechinyinge chipara senseme yo cyo korengana na barabo cherire omuchando ko basobosombi guchiaso bamenye benseme yo nigo abagaka buo bigo batebere buna achiwodi chinde nigo chikororekana ko egwa mere buri ao yamagenderero korengani wo mune godi yeri goma abwase basabira barayi bachodire kurwa senseme yo kubeka mu stadio bosio amagenderero ye wodi yo oyo morocho okwana munainga singa kejiga Daniel Mainga kurmongoni na nigondu tase wodi yeri goma ama ene bwato muchando monene kiara nonyino musibi woro komumera yenga bunura aligie ensuroje okoligerie seno kaboko njage pale jage to kurwa sako kwa hoteli kwa wote igatire gacha paka nyanchanoli pale yo mosaja gacha tenegera gitaka kutaga gore pale ikasira pi yale goete kachiroli chiale gotiroro bono ne nyanga te goeta no na bi ko menyo to nya goeta se pale yo roche ro ko kunyamale ro kunyanko balo gotirimba ko kwela paka maji sengera ama ene jibase njeji kuru county aseta yo koranga maene etara janero abantu ba jibase njeji kuru county ye ambira kala kanega jiga sase mu bayaman yetali ana chako bosoro ndeli entongo ta banje ewoti eito ne bwato muchano abamenyi beli goma batagete omo urayo boya batagete amagenderero batagete chipara batagete chinasali batagete amache batagete china gitari mancho moteli nigo bamo ochirio mo MCA we wodi yo muskenya mbega gisesa sugota suguma elinde konyora emerubili au yamagenderero chase wodi yo elinde kuimokie gore birengo byobogima guchiasa bamenyi ibensemeyo asa Maria Tankurgu Johnson ayuka Omari tenomo byare bweri goma nande kene nkelinga omuchando noreri goma monene sana yakegora tuachiramo tutagete kwebeka tayari turigi a solution yera konye abantu baito beri goma batige korera ncheno musaho moke lakini nimbwate amarorama ya ntageta ko konya abantu baito be ward yeri goma ekiagera amaene na alinga no nishinya gitari tubwate ase ward yeri goma gusinya mire county ngima ya gitari nchibwate ya mariogo ekiagera na bekunyarikana ngachiwe ase chire county ne chinyinge gutatiganchiri gwikase abanaichi banyako bagokonyeka dispensary keranye neta kerebe operational abantu baito banyako bagokonyeka abana baita bakebimwerere bari tutoguchaki skuru babwate problem enene sana ase birasi byeito tuise konyora omonto okonyara korora bwango anyareko bagagokonya situation yekiagera abana baito bachandikire chinda chiabarire babwati ase bagosomera abura agende ward gete onyore chipare chiarosi gubiya lakini ko woche wodi eto yeri goma kwa yaranga chipara chiro siri chiri ko koruna CDF lakini chipara chiko koruna county government iko chisale gete mono
igogenderete gutegerera amang'ana maya kurwa Kisii FM enka y'omugusi. Karoto gutigana na yo mwancho mo tegeria baremi ibemesie kurwa se county ya Migori nigo basabira serikali nene yense ya Kenya kubakana esira ya boye mesie yere ekerengo ye shiringi chimilioni emiyemo na 55 bagukwana gwetera sabarai babo bekiombe gekoro kwa Kenya Federation of Sugarcane Farmers abo bakwire mesie abaseke wanda gisukari ya Sony nigo bateberuna esire yuri bwenerete kubwato kwelinde ko bakonya baremi abo woikrania emirubuli ao yoboremi bwabo bwemesie bagukwana isiko ya bisio mo county commissioner abwe county ya Migori abaremi abo nigo bagate babuna chira kurwa somura ibwense ya Kenya Muske Dr. William Ruto nchira ikerana kolengana buna aliete chirechio ekara korete tarogo chia sense mejuye county ya Migori abu asatebete buna abalemi bonsi abu batarakanwa chipese chiabo kurwa seke wande kiumba chikonyora chipese chigento batebere chitaranyorekana wikira bono igogenderete gutegerera amang'ana maya kurwa Kisii FM enka y'omugusi. Ronald Mayaka umuraibwe kiamagia DCP oyoboigo kabero mokonyi bw'umuraibwe nse ya Kenya Muskeriga Gachagua nigatebere buna akurwa ase abarwaniriria bonsi boburai ibwense ya Kenya asensemeli kwamireria serikali nigo barachigo choroyo mobo elinde kwirukia ebandera yabo mobo asobo choriyo bonene bumwaka ugocha Muske Gachagua oyotebere buna nigaro yo masabu bakoriye kerego kiburai ibwense ya Kenya nigaene kiribuna nigara mubwate sionde bwensi orachorwe korwa sobo mobo ainseko babuna taliere elinde kwire kerego kiburai bwense ya Kenya ukwana nabariki bamangana mayiya kurwa senka yaje minyo mu Nairobi nigo Muske Gachagua teberuna abaraya bwo mbabuate nchira barachiego choro montoyo mo elinde kwirukia bandera yabo mobwo asobo choriyo bonene bwo cyokorekana umwaka ugocha. Mimi ni mzalendo wa Kenya na mimi napigania kiti cha urais, lakini tukiongea ionekane ya kwamba sitatoboa kwa sababu hii ama ile, niketishwe chini kwa ile mkataba tutaweka ya kuteua mgombea kiti wa kiti cha urais kwa niaba ya upinzani na nirithike, nitarudi kwa wafuasi yangu na niseme mimi sikupata umaarufu wa kutosha, tumekubaliana ni fulani na tutaunga mkono, hatuna shida. Tuketi kwa ile formula tutatengeneza ionekane ya kwamba sio mimi nitapeperusha bendera, ni mwingine, mimi nitaunga mkono bila masharti. Mwenchomo tegere Muske Gachagua nigatebere buna bomo bwoni gobole no kwege na buna nigobora chikonyora chikora chinyinge cyoko mu bwo muraibwense ya Kenya Muske Dr. William Ruto asobo choriyo bonene bwo chigocha omwaka ugocha. William Ruto alishinda kwa sababu ya kula ya Mlima Kenya ilikuwa asili 47 47%. Hiyo kula imeondoka yote, hiyo hana. Yeye alitegemea kura ya Raila Odinga, aliwachana na Mlima, aliwacha kula milioni 5 akifuata kula 1.5 ambayo iko msituni, akaenda kufuata kura ya Raila Odinga. Ile kura ilikuwa ya Raila Odinga, ya Kalonzo ilikuwa hapo 2 milioni imeondoka, ya Wakisii ilikuwa hapo imeondoka na Matiang'i, ya Western imekuwa hapo imeondoka na Natembeya. Ile imebaki ni ya Wajaluo. Hii ya Wajaluo iko mara mbili, iko mrengo ya kina Babu Wino na iko wakina Wanga na Oburu wamebaki na William Ruto. Yeye amebaki na kula ya Wakalenjin na Wajaluo nusu. Hakuna kura ingine yako nayo Kenya. Yeye ni kuongea tu, anaongea watu tunashinda na 3 million. Politics is a game of numbers. Na mtu asikwambie ni hesabu kura zake ziko wapi. Lakini mwanasiasa lazima apatie watu yake hope. Tutashinda na 3 million, tutashinda na nini, hiyo lazima. Lakini ukimuona amejaa wasiwasi siku hizi, ako kwa Wajaluo hatoki hapo, na politics is a game of numbers. Igogenderete gutegerera amang'ana maya kurwa Kisii FM enka y'omugusi. Mwenchomo tegerere nigo yabeta mayenda manene asechinsemo ochia Mwenchomo tegerere chinsemo cha Bonchari county ya Kisii sensemo ya Gesonso chinga kicha matanga yoko mwenia umworoki woyomo yokonyoro umworoki wa seskuria secondary y'abanyaruka ya Magena iyigo tokeme yabo machoge burabwe county ya Kisii iyo siriyo bogema bwaye maiga yo murero gwatekana gosambe nyomba yo boraro ase sukuru yo chiwe kibere chaitire umuyigo yobo matanga nigo oikarenetu n'ababwatani abange bechiseme gati yaba boroki wana bali mukuru wa sesukuru iyo abwase bamurere tanyagosira buno umworoki wolenge okoro mukia sama somo
omuliro oyo osamba omunyaruko oyo nigo bwatega sesukuru eyo ang'echigwi kibere chiaetire na kumutikira chingoma chimbe cy'omuliro ekyo kyerere tuosire obugima bwaye abwasabete gakoenigwa lituko ligoro n'abambake ababete bakonyora libaga ly'ogukwana elinde kurwa amagombo abo asomusangirikano y'obwata amagombo amange. To the family, we extend our deepest and the most sincere condolences. We stand with you in this painful moment and share your grief. We feel your pain and our hearts ache with yours. She was our way of making everything and everyone around her feel special. As we mourn, let us also thank God for the gift of their life and find comfort in knowing that God is close to the broken-hearted. Laura was known to everybody, including the newcomers who are grade 10s, but we have no words to express. As staff and the students of Magena Girls, and want to tell everybody that is involved, friends, neighbors, and everybody, we are indeed saddened. I was among the first people to be at the ground. I never knew there could be such a fatality. So, we mourn with the family. We were here. We want to appreciate that you understood us. Igogenderete gutegerera mang'ana maiya kurwa Kisii FM enka y'omugusi. Roboti rumoncho motekereri nigo rogotu kiteke komenisano igoro yechinsa isato chabono mambia nincha bono tagetenya kolera senchira yobo ikranu kolengana bona twekera SMS etio mang'ana maiya ngwakere mona senge nchwa chara kwa tegerere me Kisii FM enkaye mugusiga ndira gutegera nende kiagara chikoba chinsa nyecha bono mambia ningi chaiga nkoretera ya mona yanda mange asenchira yobwenge elietaliane nigo nkoro kwa Ronald Mayaka. Omoelio bwa mang'ana maiya bunaletwa asole na Kisii FM enka y'omugusi. Kisii FM enka y'omugusi. Kisii FM, hey! Kisii FM, Kisii FM enka y'omugusi. Radio Nyambeyemo eboto manyi Kisii FM enka y'omugusi eboto bose Kisii FM inkaninka Kisii FM 94.1 yo Kisii FM 94.1 enka y'omugusi. Kisii FM 94.1 ayeno matekereri bwe radio ya Kisii FM imeye kaunti ya Kisii gose kaunti ya Nyamira. Kisii FM kachire kuma Nugani tiko tuma matangazo ocha radio ya Kisii FM bono na bogoto nyora gwetera sabati ntbaito au bagoto kasichinsa mochikubwatia kinsa mochakeroka nyoro mwachenti oito imeye duka ya Ondari Enterprises ije kutoka separa ya Kisumu ndogo kinsa mechichakeroka aino momenyi bwe bunge ya umachoge borabu tutarira service yete ije kutoka somu chyo Kenya angene stage imeyajaribu waste filling station na bari kinsa mocha top nyoro mwechenti Kisii FM imeyeduka ya Hamas ijire mbarabara negeta seni kya nyimbo kya manga. Kisii FM enka y'omugusi. Gendera gutegerera Kisii FM ejenero enka y'omugusi. Buda, usikimi nasikia kuna waseo na shinda trip ya Vasha ya 50k na 50k deposit kwa money market fund kila mwezi. Ebu turevishe jamaa. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a one-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya.
amang'ana amaya kochesa balimu bonsi kurwa senyagitari ya ram igotoka imeyo mu cyobosongo bono enyagitari ya ram ngwanchirere ekava ya sha mwalimu comprehensive asobokoreri bokubwatia obokoreri bwa inpatient yani okurwaligwa kore ward outpatient okurwaligwa kwagendaka dental gose oborwali bwa maino pharmacy emechando yonsi ya maiso drug and substance abuse rehabilitation gati yobokoreri bonde inyuranga obokoreri obo bwonsi nigoko bonyora utari gwakanira kende gionsi tarera enyagitari ya ram eyigotoka mbarabarene kigambere kenene gia Kisi yani Kisi Law Courts. Bono mechando kieje nanyorire ne chingoko mari bichuchu nchara ya binyarire chingoko chiane timbwati ndagera ngochia nkibono kunya kwe murunganiri ona etora manyanga amangana achira maya gusiga iga e company ya Kitale Industries yaharetire chindagera chikorwa nga Faida Feeds ime yagusi chindagera echi buna bono chindagera chia Chickmash layers growers echo bakoni aseri igoririe inse kabisa none je ndagera yetu yonsi ipimba bwati nkiutatarera guchiororo egere nayo nyore endagera yega oe chingoko chikine libago kona gutwara stressing achingoko enjara ya chitire Kitale Industries nigo bono bakoroserie endagera ngiya asetugo yao eri gukina buya endagera emanyekaine buna Faida Feeds enyorere chindagera buna Chickmash dark crumbs broiler starter mash and crumbs growers mash kienyeji mash layers mash and crumbs tarera Faida Feeds imeyo mu Kibusongo imeya mahitaji discount limited opposite Aga Khan Hospital mbarobali negeita ke emergency imeyo mu Cyumagombo banyore asichiro ya magombo ime ya Nyongora wholesalers Woigo na bukwenyorera chindagira chia Faida Feeds asagrovet ndiyonsi ereange nasore asamange kwana na mahitaji discount limited wetire namba 0790637896 nabaigo Nyongora wholesalers wetire namba 0710833817 Faida Feeds endagira engiya aseriguri religia asomotugi sabu nere yo tagenda gwako mwanjo mutegereri buna bagate babuo sugunana egento gekura nere Joseph Wondika ne banding maya sugunana mwanjo mutegereri egento gide kamera ngebire nebira sinsa isato chebono mambia yabatereri ndake na chake ya singi chibiro bikomyoka sana no mugeni no ara igase studio semambia bono umuske Johnson na Yuka Omari oyo higakurigikero kebo MCA ase godi yeligoma mwanjo mutegereri nere to nera igase studio kurutoka chake chinkwane chigo tu asoire nsemo ya kabiri bono nasi tubekerege tone no tugo chakera karibu sana mheshimiwa wa Johnson na Yuka asensemo ya kabiri chinkwane chi na ndenere nsemo yo moeli yumuruli yo mumichulimi asili tukeligeli Jumatano nguko natwale ngigoro nganga ki saiga yo mugusi narora kwanyaga je kwanyibeka ebisigisa chibito wateba maomo naro gwakongana igoro ya mabati gwakona igoro yigechuli nebintu binde binge napo wateba ngana ora somoske Dr. Fred Okengo Matiangi ncheno ndabo okay esababu enene gukubeka honererie esababu entangani una to ukwana igondete yo toma Fred Matiangi ningo olino monto koregas
no muntu bwe gasi nekero believe ngano konya abana inchi bago asoko bakorere gasi kwe alaini aso muntu okore gasi Fred Matiang'i na akorete gasi engia yes kare CS naende ekene ngelinga amonchoreri ali arete tase serikali yarenge ngakieyu baka wika bona iga na aragendete gutumika igo I believe in Dr. Fred Okengo Matiang'i wetani kende gions okay bono dudu sinate bangesaiga ekene ngelinga umugusi ndotokeri korrekananga igoto chaire umugusi na bwata masikani aye ndio as you understand umugusi no muntu bwato mukia sana nekero tusikirenga ntubwato mukia bukurigia tito baisa korrekananga ntubwato boreu ubukurigie kero kyobo president ya sense ya Kenya yes wikatutu arumukia na kyakora natebanga isaiga nkwaga achwere ndio nisege kero ya gachiru igotuligirire tinganga kitoko toko tuikasege churi igoro ikigikurunga Dr. Fred Okengo Matiang'i lakini ateberia bagusiba minta se bantegeretenga yes wikato chamo amangana yerio yako na gwaku kando bolino bolimo ekene ngelinga umugusio nyento go chamo torrekanenga ntoremaga ya Dr. Fred Okengo Matiang'i ntochigo chaywa igogo ikato chamo tubwa to mwana itoko boko na into abature maega yaya tokona kumosira asenchere ya moguseyende goikato channel itangani na botora aba yatwenze lakini goiko mwana ichi achoro yorumu yamono oh yes achiko konya Dr. Fred Okengo Matiang'i aso gwikira nikisera chirisha yabwate chiya saba na inchi igo egento bote yaba gusiba minto nabono nateka gotebanga kurwa senkurwa kwese chigwoti chigo sigusiyengima kero morayo tagete kerogo ochire maega yo mushimwa Dr. Fred Okengo Matiang'i ndio twense pino otore oyo tayororo iga tabeti orasing inche sababu eyemo guseyende bonekero mwabera bangenchereye na inu mwena mwamanyire ngayo tari mageganya yo musike Matiang'i ni chikumobera kongwa iga gusi mwabuchiro kero kende bono mujujo na bibasa guchiko koruye byama mbali bali mutachi konyora chitigiti nga moisaneke mo abando koboko gusende kero kende ko moraji kurigie mbino yo gotenda nonya ni independent na gocharuka na gosomi ungane ndeme yao boneke nkeringa litanga ni chengu sabu mheshimiwa Dr. Fred Okengo Matiang'i yes atige nomination ya korubia oyo koewe ticket aiwe kwa njia ya haki na ndeke ngeringa Dr. Fred Okengo Matiang'i ero confirmary otebere ngere tabu atiko bakukunde wenzi yes asaba raibali baguchiko uchi nomination certificates bachiko peperushe pendera yo kurigyo borai asekero ukendi yonske liba kurigia ikina kyo kango gendra kumusaba na ndengi cha sabara ya bande to kurigia birogo ekene na ndi tingangiro reko tenga twensi na baya tore tingo taba gusonde na rore mobe lakini goikumu ya mono atoke no miamono ga gutuka gwetira soko chorwa no mwana inchi umwana ne rora nyare kugeji amanyenga ningorumia asaba 10 go asaba 20 okay igo inchemuna Johnson nkuriye kero kyo ba MC ase wodi erigoma ndio njegonde tayari ase nchere ya monga anya to gucha kwenda nominations ndio etokenga na akirunse njira bonko bwata uri omboko bako okay moko bako ubuna bubora yubi na kekora kinse chase ko to koligere libuna bona turoje buna America eriga nomination sekero chiko koru oyo kobugwa iga ko uri ondoko bako iga nore tayari goito botenga kikero kendo nyoye kwa igwe tikiti songa mbele oyo ko igwe ticket uine renko bwata ko bako na inchi kingo cha ko yenyora kera ndire kene ngani chenye nyore ninye genete sana ngako yenyora ndi kiagera ibirengera limbwate ne biasana saba na inchi etikiti otene ya kiama kiaye ngai Dr. Fred Okengo Matiang'i nchama kiabwate Jubilee abu nona inchi nkwebisa abu nona nkwebisa igo mwatigire kigia upa upa nera ngo supportire Matiang'i abande bako and as you understand upa ngore national chairman ya upa Nyambega Gisesa mbora nerenta te kurusie kero oro ningende upa nande nchiko mure ticket igo ga buta yale kwa bekire exinga ne mbiko kongero tiga mutigere
inchengenda kuru Jubilee egera mochiko sikikani komo tochiko sikikani neredebe ikiagera tukure chairman ye ticket. Let us be very sincere. So chairman igoteri gochiko vetted. Chairman tako vetted na rogo print chi certificate. Erokorosia. I think you have given the genuine reason as to why otatagethika so ime ya upa. So rende asi chama jiri chonsi yo support ya Dr. Fred Okengo Matiang'i. Yes. Ekene nkelinga of course kire chama na ichi gutware candidate. Na tuensi na botoko baba ya. Lakini mwananchi ka aramboro koboko atebe ng'ang'uru ya mono. Lakini no musike Johnson biranga riri bwate bya sana nindoche nekerengeke nekyo konye wodi Eligoma. Bungaini obonga kimo kegera nyambeka gisesango mu mwale kero mwale kuli gichikura. We not discussing him here lakini ntoko mu avoid kegera no hari ngakimotanya gusanga nere bono kegere kerengeke no gusuki wodi ya Eligoma bosio. Bungaini bubwate boke muburukana buri bwaye tokonya le wodi ya chire bosinga kimotanya gusanga ingenje kegere kerenga moto tokonya bantu Eligoma ni wodi. Dudu sekero na chaka. Na teba ngumurayu ya. Yes. Kuikotegerere. Your employers. Taringe keroro murai no kwaba above the law umwananchi over below the law. Tigange bekeiko. Okay. Umurai umuya a good servant ya umwananchi. Umwananchi nere boss yao. Onyo to gotegerera nki umwananchi akorera usinki agoteba toko umurai umuya. Andake na wira nyarika nengana atemete kumukwanera Mheshimiwa Nyambega gisesa. Ndio. Not once, not twice. Igotiga totebe ngamuri goikerana. Sebono. Bono ntoko nyara goikerana ikiagera. Turo china inche bona so ire race. Okay. There is no way urategerere opponent yage gwa device. Kwarorire. Igonga igento minute goteba nkeringa. Na temete kumukwanera. Lakini akutilia manani. Okay. Tali nche bweka. Nyo mwananchi kawaida otemere gukwanira omwana uyu itokuru kunyambega gisesa. Lakini okoranga tali kubwati mangana bako koragento kieke bako motebe. That's why na chirine solution inganche gonde tayari ntegerero mwananchi togende safari ya mapakuru 2027 ekero bangereri baga paka 2032. I wishing kanganare ngaye igerere ndateme kuri platform ira bareta mu mwensi so that mwali bagana ere igerere itakuwa vizuri tukisonga mbele watabirenga bono igotagete ko ba asekema ya Jubilee nesega yo mugusingo kwana kwali Jubilee nesega yo mugusi Jubilee bono nesega yo mugusi ncheraki ngore deputy party leader ya Jubilee Dr. Fred Okengo Matiang'i. Ngore party leader. Dr. Fred party leader Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. Yes. Uhuru Kenyatta is the former president of the Republic of Kenya. Of the Republic of Kenya, right? Yes. One the former president, there is no way I would take the party leadership. Wangoiga. Na wato semeratinga Fred Okengo Matiang'i. Nguchiare koba party leader ya Jubilee. Temine tinge kero Jubilee yabanga Uhuru nero re party leader teko besega yo mugusi. No nyabuna tureiga and by the way Mheshimiwa Johnson nkyo mine te kero kota besega yo mugusi. Egento mine tinkeringa ntubwate Dr. Fred Okengo Matiang'i. Yes, ere ntubwate ne candidate. Ene candidate. Onyo toiro mwelekeo nga Jubilee. Jubilee ne ragutumeka. Uno mugusi yange tuwaso amaika. Tunyiagacha. Lakini toro jinara gukwaga jesega yo mugusi eminating ine chama emeli yaye ko bahiga gusi chama yo mugusi yani mugusi ba matengeye ni chama yo mugusi egento ntancheti dudos asekene chemenya ta sikapila chinyinge chimenyete ndio keronata bangesega yo mugusi tiyamine tinge chama yamine tiobomo chama nege nteke ngao no bomo na omugo chamo buno mugusi bunege saku kwarorire lakini chama when it comes to party politics okwe bachira ake bono kwana romo tinde bacha omo mugusi obo mugusi no bwao ni chama ekiagera chama nerese ge kwarko gachumu shimo no bomo
buri no bomo kwagacha obomo nagacha kwarigie gigito kwarigie gisigisa narigia maomo narigia kirama no bunyansi gusama bati buri no bomo negechuri buri no bomo okwaboro gesega yo yani tutware umuntu oyo mu gukwano our behalf negesaku. Okay, mushimo kubeka gende clear so yo tutagereta semambi ndaba utikere gati yo bomo esaiga na kero kende tobeke keke tobe komo nogeri bono dudus no nyumba mwago ndio no bwata abana no bwata umurugi ndio in that family yes ayabuna isa abana usiku mugako nyumba nayo monogeri kende yonsi gukwana na bukira abe final that is after go correct consultation because as a good leader yes. the family we go consult your wife. No, I agree with you. I agree with you. What Dr. Fredo Kingu Matiang'i is trying to do, yes, igata te koleta bagusiamo wana gutukumurigeri muna tato ito ndio kwarorire na biri byonse yago consult kurwa setore na byago aguchikukwana international government or international level tariboigo one gento nare terobomo eregaro ro numukwaniri ito kero tuchite maiga yaye igo tuchitamo abo mukwaniri ito gutatiga ase issue ye chama nani tate kuirana ase chama yes mbare bago tebanga Jubilee tali chama ya mugusi igo tutaite gusiri obogesaku number 1 okay na Dr. Fredo Kingu Matiang'i bonariga tari gukwana on behalf yegesaku when it comes to party politics igategete agutumeke chama ere national party okay not a community party ekina kiata ite gusiri yare ko banga ngutumika arenge chama yo mugusi angu nupa tumekete upa nero because it is saying upa nero renge e founder ya UPA ega to musikenya libate betenge kiama ni kyo manyane ugocha ngomwandi yes that's why natanga nero renge founder yes bono siasa ya Fred Matiang'i yerengia in this manner because yera karanga ki onye William Ruto who is the current president yes ochire ne chama ku UDA right ine chama ya Rift Valley na baya renge igo kwarorire Uhuru Kenyatta na renge Raila the late igabwate ODM ndio nero ya renge orakananga igo ya renge kuru side ya Luo Nyanza Fred Matiang'i in a unique way ero ochire uno mugusira kini ochorire chama ya Jubilee ya rekoba passive dikobe chama yo muiko yo okay according to Mheshimiwa Johnson nkieko ro Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i a prefer take kama ya Jubilee as in compared na UPA. He's a national leader. Okay. He wants to be a national leader. Ata gete kobo moraibuense. Iko tuanchira nenga ekema gia UPA kwenye nkera ikere birengo biria. Kwenye nkera ika. Kera tumeka se kera tumeka ni presidential candidate. Kwenye nkera ika. Okay. Yes. So igentale kuligereria nkeria ekema kilikibuate national image. Kibuate roots ya kerensema ya Kenya. Okay. Ikia renge Jubilee. Jubilee is a big party. Okay. Let us agree. Ni chama nene. Bono ari gocha na UPA achake kwenye brand number 1 yari kurukunga ine chama yomugusi yomugusi na ere yentata ke time yaye nobo kesaku. Okay. Yes. Igo Jubilee temanyirine yangu. Jubilee is a national party. Okay. Asante sana. Wancho motegele mi studio na watori Mheshimiwa Johnson Ayuka Omari kurwa se kwodi yeli goma to na kuligire nganga kesi asegendereta soro ngorwa gusi na ere no musao moke entago tebankeli kuligiare kirogo ne kiroga kuligine kyo bo MCA bono nkeli giasi igokera igoke 2027 tebirenga na bero beretie endenera guchiko koleta maonchoria kolenga nekerengeri kesi kwodi yeli goma na bora twale libodi asemambiye nduriko gosiekerera mono yaya na boko tulikira SMS gwetera 0791 088922 chakalita mu winchulimi ne namba ya studio giga iga 0796988630 na bago 0706181822 na butora bwate simi beresa togiga iga liboliria o na boko bolia anyareko ga okorene ligai ukimpongeza umpongeze ukimtoa makosa umtoe kiagera bagote banga
kero muntu ngutwara rekerengeri kiae so na gutokora gwata simi beresa tugigaiga turaranyora mabodi na kurigereria SMS tu kumanyanga hali iko namna gani enkayo mugusi halo Ninjo kanzolija mutua. Kanzola Elija Mutua. Iko kitu. John Sodinagi ayuka. Wakire ahora tu bagechezo. Yamono mwishiwa. Aha. Na bonta kete wakirambi yamono kwanza uno musahamo kena ando musahibu abange. Idanga ninteto tebekene. Ayuko iyo nje nongo lete sobo no menyete bono ganyanjonori. Number 1 entere yigaje tebekene bino egwete sikumugane. Egi yakabere ndete ko modeli binga kwanire bia kwana bia kene aya egi yakabere na kwana nga ngosapo diale tiwere fa okay nchena ikere te ga goruema ase weri fa yane ere gorugita ogweri fa aiga anjonoria okay ekina kinta to tebe kene ekende ase ngenje kene to okolire siasa yes nimo mayete bona sisi omwana siasa na ande umana kongo kiga nomination kera abe kiara jubirikero umuntu utamere ugeze matiyanga na asabo theoria oraede nomination bona nale kuburia yukaiga aso gutaro gukwaho kwatarire ngwate bamwarenge na nyambega gisesa bona kere mwarenge nere na koete kindaye Lindo kulika nonye ngende gusigare koete buna busaigo muraumbera nako gurere jaye ya 200 ya 500 busena koete kende ikira kemo kende aha ekiagero mate bono burayi bwajakire waikire wabangire emekakati kirase aiga suwateba kwamanyire ke umuchandorororo nje nalako tebu mushunga kongezi abantu nabange bareli goma bono go bakubu Kabo Mwenge Kanzola Elija Mutua. Asante sana Kabo Mwenge ekerekero kubolia bantu mbalera ini Kabo Mwenge kabisa kenda seli boli oboli ringa ki nkwa yetu katalikanda se ward gosekero kende iko kwatige tu mbeko goita oboli naendenga nkwa talire ward yonsi eli goma kwarorera maybe mechandero nerie Dudu sinche taita ngira ni Kanzola Mutua ngambia mono litanga ni asoko bori okuya nyambega gisesa igotua mubwatete buno mwana oito tukaganinga areta monchoreria manene litangania sawa na inchi tia renge inga ne lazima renge konga gitari kende gusa renge konga kende gusenga ne nchara yandiete andu shilingi 200 yange guse shilingi 50 egento na rigerete mono ena tageto umuntu utageta gutegerera utakira ategerera umwana inchi amanyenga nkyo umwana inchi aganeti enamba ya kabere nkuna gutarande ward ward yito nengare ndio lakini na atemere na ande mbone safari ye chagete chikure chigakare next year ondete yo ntari guikera ninga netingi kere kero yomo tunyako batugusanga ibirengerio imanyenga ninkyo kugani kwaye kore buno mwana inchi bweri koma igo ninga enderete safari ye mbono nyi chagete na ande mbono nkuna mete Kanzola Mutua namanyete siasa ni manyete no mwana siasa umuyare nebirengeri bya yabwate nebya gutatiga nekere safari yo chaka ngo chakererenka chitaga abu no seito okay chitago no seito no na chakirete ura ni nateka go tebinga ko empower and welfare na ninga ndete ko empowerment yeyu no na chakiretenka okay na ke no ene kiringa na ruete mororo na ninga ndete go support yebyombe birase ward yerigo ma asenchere ya mugusenyere korengana no kukani kwabo igo ninga ndere gutara se ward na ninga ndete gutarikira no the ground all right yes asante sana mwanchu motire kikuwa simu nyingine hapa tendala ligaiga semaje huyo nkayo mugusi halo Edo manyakero kono maganyo yibo bwade stuti nande bwakire buya bwakire nje timbu atima randi mange amazwari ya ne arabera atatu number 1 iswali litangani ndio nande nabantu number 2 abantu bako boli kwerende kitutu aguli koma what onyolira bana siasa bali ko boli bonsi bibakwanyire baikaransiramo na barabwo iswali yo moelio ndio ikia korire ga guri gome kenene kabisa ala soke sikakorera abantu ebintu ebinene
orarure chi manage tenti chibateba na bintu binde naire sokolire bono ilio taikwiranĩria libori bono guchukwiranĩria nore people na baboria Dudos umusa ore responsible kire miaka yane yes igonde 34 years old all right 34 years ntagire ko banimbwata abantu ekene ngeringa ki nimbwata umwanchi nimbwate nabana all right yes asanta igintu giakabira aboria igabori nga abaraya babande nga mwakore discussion umeranire n'abaraya babande twakore discussions yes I'm trying my best all right na umeire bake na ningerete kumira abande ikonga ekaroto chagite safari kuna kumira bake toche tuikirane twins all right turugo chiko komo asante yes chukwe nyingine hapa Kisii FM hello Timoigwe Tioyo hata sijui sababu ni gani kwa sababu simsikii kabisa. Chukue nyingine hapa Kisii FM hello Uwo mwenakero gono magenyore studio Bwakire byakaiba Omo seneta Peter Muchoge kurumenyingu nari bari chachaiga karibu sana seneta iganda pongeso mungwano ingambi jamono ikese nginjo na igura marrai buna nyareki igento kende gya kabere na tete kora moboria ndio aba barobo buna basayo ma taba saira undi gokoranga bange mbara bwata kikura oire chikumwende ko batebi babwate kikura na ende bakia kaso bonge okay iswali gya kabere abantu mbare anda ke bago takwe bisa soyo minto matyanyi mageka ndio tako mwake eko ko bya sana Nere arase ko boyo mobo ore bise ase matyanyi mageka akisko kadi anyo ore yingi ya igento kende kyo mo eri pinko boria ekera ko rigeri siasa ya ito ya Kenya omo gusinga ya Hello yes senator ekera ko rigeri kwende siasa ito ya Kenya mo especially muno mo gusi ndio scale of 1 to 10 ngaya ko rekyo mo gusiara bere singa kichi wikere kama to kwa nambi jamano all right asante Meso kamjibu huyo libori lineligia sana number 1 togendera kora mobilization ase abasae babu atechikura ndio na ndekene ngelinga all thanks to my area member of parliament he happens to come from my ward na kora mobilization ingia sana basae bakelikia asobocho aswa ujuwa kachikura 2027 ndio na ande in a process negendrete and mass voter registration I think ingo chakere next month I'm still appealing to those youths who have not registered as voters bagende berike na ndento gendrete gukora na ndento chitu chake program gwetera say administration of the day musaundu bwensi ukuri skuru twarire kibande aenda erikie abwate kura okay libori rindaboria ria kabere in a scale of 1 to 10 in a scale of 1 to 10 ayura be komugusi kainda be komugusi mugusi otemere go chamo na ende I remember keronya chae the late year kuborio bu chikura that is in 2002 I guess right
abo turakwa na mang'ana maya twansi umuntu buya udonele nande nalibori linakuboria atebe ng'omwana uyu agukwana buya sana lakini kago ikaime yatukanga wonchukire wono nchente gitengiranirie omotegererio yuga emiaka yanene meke sana 34 years kitambo nyike 60 years ikombwate 26 more years. What I'm trying to do is to build my career. Okay. Tinkuga nigusarie career yane ekeronda ndabenga na chori kobo mo MC we go dieri ko mat 35 wono sarie career yane nsarie miaka yende 20 good years. Okay. Na igona aliko bangaina wona soire kirogo wona ngere gukora ibintu bire biane e promise mbwate uchiasoe omubiare bweri ko monde bwensi ontegererete inate banga tindi kurie ira ntanyare guikirania amangana ne nguchikurua nguchikote yumwana inchi bweri goma na alinda nyare guikirania so that none kera guikana sasa ikana sta kondengereri buna Johnson ya yukabu omari ama etengo mwana oyintu amwete kero na tukamwari baga agaikirani biri byonse byali abete gakurie ira. Okay. Asante sana mbuga tesimi mogaiga. Hello. Hello. Ngoyo. Yegwano mumuro mutanga spali ngava na kurunyamira kaunti njengo magambongo kwana karunu ngorara. Bana. Njadindi ko boli bwa musiye karongo gine kyo gava na kudatigo mungwano yo kwande bwirande ni mu manyete. Bana kurumage tu tepeni semisirongana kabero mu musiye bwiri ko magwoti. Bana erene na rojo ko mopinga kabisa nande balenga basani na kisa bali ko tara mono. Kene kituraji komanyanga erena ko beta utire nyambega se nyambega nero motole nero letre ta bantu beli ko manera ba jete nere nyambega ta manyira mono bono ko kwete nyambega karumu be ya kiro jara tume ko boni ga ko be ko muntanga ka ko chenchio monto olio mo mate boronga bono mate pen oyu buje nera bono uncho irenga kibono se mirano molete de ground bono nya karumu be abande bakora nero molete. Okay, asante. Biamono sana. You aspiring governor, I happen to know him. No musani onare. Umaete una siasa kendrete Kenya ga igabona iga. No ruchi no President William Ruto tarina Gachagua. Gachagua was impeached. Yes. Njena ringe running mate ya Nyambega Gisesa. Okay. Igona ringe just a common supporter yaye kiagera we really wanted change uno omumenyi bweri goma. Okay. Tukarusio mo MC orengo ro ringe kurunga Benson Sironga kuchire chitamu ibere no nyabona gana ende kabwate kerenga kyo koirana gana ata gitena ende kiroge kyo lakini ko twa murusi tukabika Nyambega Gisesa in good faith. Okay. Bono ibirengere byo monto na obiko betafauti. Yes. Njena arenge osoye ime ya Nyambega Gisesa manyenga nkia plan ntigokora. Mindset ya ene yane na beko betafauti. Okay. Wono njege ntonda motebi aspiring governor ibirengere biane buna Johnson ya yuka bumari nebingao nebya Nyambega Gisesa. Asinge jona abeire nkomenya rigo mase myake menge. Nabonko manyanki yoko ni kore ko mumenyi bwerigo ma na bondaga ni gokora bibere bitatu tinta ebinge bibere gose bitatu. Okay. Bisa ne kyo mwana inchi. Asante. Tito kwa desi miyo mwari tukore chinkwanechi. Nkayo mugusi hello? Yes. Wakire bia. Yes madam. Wakire se. Omakora nse ito abunyanchono lya banta una abaminto. Yes. Wate abamware tete Nyambega Gisesa. Ukaroranga nabago kora buna akolete. Nari gukoboliga okwane honestly Nyambega Gisesa oli kwarete toroche ubo maene nera rero le Nyambega Gisesa oli kwarete teno mongali boli lya kabere. Initiative nera ali aba America ali nyantono lyali bakolire bintu norocha mata ali Paul ekireri ali kurunyango baiga ku nyantono lyali aba America buna bagakolire ba at least bintu mbirororo mo ina ini
Ninguti damu tunabara kugotempo mogendera kubwatira na gotego mwacha mukabatiga igonga ba America tiga bagenda America onyore muri ninguti damu kerengere likubwate mugochigo ikera na amegero barete mugwatira nege ko bera mbaye ngate support yene gote nyambe. Okay. Dudus. Yes. Mata mangana yu akuru nyanchonori ere application ya nyanko basaito. Libo liabo ritangani ndiringa nyambega giseso litwaete ikirogo nere bono robisi gose no mungao. Yes. Ekene ngiringa no mungao. Njira bongo admit. Tosha. Tali go mwangete. Lakini no mungao. Okay. Gento kia kabera bori goro ya aba America ba retate amacha se nyanchonori. Nyanchonori gare kirema igoro. Yes. Amacha yugare ngela ikiriko konyo mwana inchi ku jumla. But as we are speaking, counting judge take a swagati. They can take part of the project. Utatigarende oba kongumbororo. Bolindengere tigo siribu na Inje Johnson ya yuka bumari. Oba kongumbore seito, oba kongumbore rigo mamono. Ndio. Oba kongumboro bubo kenyomba. Ntegete ntebe kene. Amacha yu asari metwe. Ekabanga nyumba geteteta kiria nyora machayo. Okay. The project yo kabanga nja story yake hiyo. Inchingise konyora libaga buno mo MCA. Yes. We ward. Abantu abonsi na baminto. Amacha sali metumbu mame. Teketente beken. Lakini asise itere na ngao. Wotatiga. Egen totogo chatueba, ikotogo kwa no munu ayamo, no nyechi clans chiro. Ekeroba kongubori gotogo chamo uno mugusi. Okay. Lakini ke wikasi gento keko benefit yo mwananchi tuareta siasa etalingia. Asobora ibwane njitindi korra muntu nga nyumba getarwa timo konya. All right. Wikan konya abantu bose. Igo madamu abori nga aba America banko baikera turanyare konya resolution. Madamu njitinda nyora ibaga ndaba ikere fiko chinguru na chicho kurigi. Bono kurigi chinguru. Okay. Imbuga tie program yo manyanga ye ikirete abantu bakonye ka mache baba ise guchandika ikera mache tari gutoka kere maigora macha agutoka gatongoze. Asante sana Johnson Ayuko mheshimiwa engana ya ogotebia abantu baberi go mano mugusi kwa jumla ase second 3. Litangane tigante byo mumenye bweri goma bya mana so ntegerera. Inje Johnson Ayuka Omari omosaye bwa bange na ndabande dudu sinkondo kabari karaoke bakogotebia karaoke na limanyira mono. Yes. Tigante bya bamenyi beri goma ngambia mono ekero baguchiko korobo chori bwa 2027. Ndio. Bato inyure. Asante sana. Buna basaye. Na ende bato eliba gekiagera ntugane tikotomwa tokolemera mu buneganeirie. Egento kende kyo moelio omugusi asante kerete. Tochamo. Asante. Kikio kana kinda abatebi. Ya saba sisenie togendere kunyora na semire mwe tukuriga korera abananchi. Thank you so much. Mbiamono sana mheshimiwa Johnson Ayuka Omari. Asoka nyora biro bya gukwana no mugusi asema mbiabone especially mu menye bwo dieri goma. Biro winde ntonyora chinga kitogendere gusanga ya maseyemo ekegera ebagotebanga ngwetera chinkona bunechi ebirangere byaho bikomanyekana goikari tukuri yanke motegerere ne turomera na sumuro uri mu binchurimi kwa niaba ya Ronald Mayaka Brigadier nchinkuru kwa MC Dudus tebambia mono sana singincho yoko motegerere mu yabwinka yo mugusi especially mu uri mu binchurimi tupatane siku ya kesho tusababishe zaidi. Bye bye. Yo ligoreli tayari elimo lioka igakoro kwenye saa. Tupatane hiyo kesho. Muya
Enka Yomosi. Kisi FM emerongo kianda nenye enuguteyemo Enka Yomogusi. Aya namangana maya akisi FM asenjera yobwenge bunakoletu asole na KCB Gold Savings Account. Mambia ngiyo mwanchimo tegaliando siaso tegaretu kurwani chinsenye chabono mambia mangana maya senjera yobwenge kurwa semese itia mangana maya ime ya KCB FM Enka Yomogusi cheni konkoro kwa Ronald Mayaka. Muraibense ya Kenya muske Dr. William Ruto muno mokonyo ye muske Professor Kithure Kindiki na waziri bande na baribandi kurwa serikali niko bagendrete kuraige karokia basaya se county ya Garissa elinde kwena na chibese guchia saba science mu rubiri nyota cyo kirengete guchia ko bakonya basaya guchakyo bonchururio abuabo uburakie ko bakonya umurubiri nyota niko bereko guchakirwa kurwa se chinsemo oimense ya Kenya bwa saba saya bakoegwa shiringi kiribu chiribo meronge bere naibere linde go chakyo boncho libura bakonye kwegenda lya sobulima Omuraiwe kyama ya DCP oyiboyiko kabera mokonyi bo muraiwe nse ya Kenya muskeri gadi gashagwa nigatebere buna kurwase abarwanirira bonsi bo buraiwe ense ya Kenya kurwase ense miliko amelia serikali niko barachiko choro yomelinde guche kwirurukie bandera yobo mubwa sobo chori yobonene bule bosio omuske gashagwa yo niga atebire buna nigarachi kubwate sionde bwensi urachiko egwe tikiti yo nebanga tali yarebwe ko monyene kulinde niko barachiko genda sobo chori yobonene buna egonde yamo Abalimi bemesie kurwase county ya Migori niko babulira serikali nene yense ya Kenya kubakanisira yabo yemesie eyo ere shiringi milioni rigane 153 na isano kakukwana gose bakukwana gwetera sabara ibabo bekiombe gya Kenya Federation of Sugarcane Farmers abo bakweremesie abaseke gwanda kigosie sukali yesoni niko batebera buna esire yo nigebwenerate kubwato kwa elinde kubakonya abalimi abo goikarania emirubiri ao iyo bulimi bwabo asenseme yo nabwo kubolia kwa bene niko kwarure gochasaba kulemere mase chia bisi ao cha serikali anene ase county ya Kisii kurwa obokoreri bwa bene gochasaba na inchi asenchere bwenerate kolengana abuna ukugania kule kurwase chia bisechio oyo mubu abarwaniriria gusaba igereri bobwene bomanyabantu kurwase county ya Kisii musubati al sosero nigagikirie abakuri mirimo ase chia bisechia serikali abubako ba eteria chinga kichinkungwa bananchi ngakishinde chonsi bakuriye bakonye bonde bonsi kurwase chia bisechia serikali Naraya senchira yobwenga singa kichomo tigali mwana singa chokwabera mona intukururi mambia somorobere mu minchuri mibuna butambe ninchenkube ko musomali bo mwelio somorobere bona yibekere na indegwe kalitikulia ankyo katromera na sembe go chakira chinsa 11 chamambia nagosabira litikulia no bategali obye ya KCB FM Enka Yomogusi elitaliana ni konkoro kwa Ronald Mayaka Ayo na mangana maya a KCB FM asenjera yobwenge unaletu asole na KCB Gold Savings Account. Igora KCB Gold Savings Account ogendrego save
elinde kwebeka libaga ligiya lyokwebwera etrip yokwenda Naivasha korora safari rally omotienyo gatatu enekia koigoire account ya KCB ogendrego save na kobo mubui. KCB, for people, for better. Eye Nkisi FM enka yomugusi ebirengo by'emirongo kyanda na inye enuguteyemo. Kisi FM enka yomugusi koronyaore goikanyaura goetera nyaora nigotegerete Kisi FM 94.1 enka yomugusi. Are you ready to capture the moments that matter? Look no further. Introducing the ultimate solution for all your video coverage, live streaming, photography, and drone services. At Kisi FM Digital, we believe that every moment is unique and it deserves to be immortalized in the most captivating way possible. Whether it's a wedding, funeral, corporate event, concert, or any special occasion, our team is dedicated to turning your vision into a mesmerizing reality. But we don't stop at just capturing moments. We make them come alive. With our cutting-edge live streaming services, you can share your event with the world in real time. Whether it's a small gathering or a large-scale production, we ensure that no one misses out on the excitement, no matter where they are. And let's not forget about our awe-inspiring aerial shots. Our state-of-the-art drone technology allows us to capture stunning perspectives from above. Imagine the elegance of your venue, the beauty of nature, or the scale of your event, all beautifully captured from a bird's eye view. So, whether you're planning a wedding or hosting a once-in-a-lifetime event, trust Kisi FM Digital to provide you with an unforgettable experience. Visit our website at www.kisifm.co.ke or contact us on 07 21 28 7828. Kisi FM Digital, enka yomogusi. Are you ready to capture the moments that matter? Look no further. Introducing the ultimate solution for all your video coverage, live streaming, photography, and drone services. At Kisi FM Digital, we believe that every moment is unique and it deserves to be immortalized in the most captivating way possible. Whether it's a wedding, funeral, corporate event, concert, or any special occasion, our team is dedicated to turning your vision into a mesmerizing reality. But we don't stop at just capturing moments. We make them come alive. With our cutting-edge live streaming services, you can share your event with the world in real time. Whether it's a small gathering or a large-scale production, we ensure that no one misses out on the excitement, no matter where they are. And let's not forget about our awe-inspiring aerial shots. Our state-of-the-art drone technology allows us to capture stunning perspectives from above. Imagine the elegance of your venue, the beauty of nature, or the scale of your event, all beautifully captured from a bird's eye view. So, whether you're planning a wedding or hosting a once-in-a-lifetime event, trust Kisi FM Digital to provide you with an unforgettable experience. Visit our website at www.kisifm.co.ke or contact us on 07 21 28 7828. Kisi FM Digital, enka yomogusi.
Are you ready to capture the moments that matter? Look no further. Introducing the ultimate solution for all your video coverage, live streaming, photography, and drone services. At Kissi FM Digital, we believe that every moment is unique and it deserves to be immortalized in the most captivating way possible. Whether it's a wedding, funeral, corporate event, concert, or any special occasion, our team is dedicated to turning your vision into a mesmerizing reality. But we don't stop at just capturing moments. We make them come alive. With our cutting-edge live streaming services, you can share your event with the world in real time. Whether it's a small gathering or a large-scale production, we ensure that no one misses out on the excitement no matter where they are. And let's not forget about our awe-inspiring aerial shots. Our state-of-the-art drone technology allows us to capture stunning perspectives from above. Imagine the elegance of your venue, the beauty of nature, or the scale of your event. All so, whether you're planning a wedding or hosting a once-in-a-lifetime event, trust Kissi FM Digital to provide you with an unforgettable experience. Visit our website at www.kissifm.co.ke or contact us on 07 21 28 7828. Kissi FM Digital, Enka Yomogusi. Are you ready to capture the moments that matter? Look no further. Introducing the ultimate solution for all your video coverage, live streaming, photography, and drone services. At Kissi FM Digital, we believe that every moment is unique and it deserves to be immortalized in the most captivating way possible. Whether it's a wedding, funeral, corporate event, concert, or any special occasion, our team is dedicated to turning your vision into a mesmerizing reality. But we don't stop at just capturing moments. We make them come alive. With our cutting-edge live streaming services, you can share your event with the world in real time. Whether it's a small gathering or a large-scale production, we ensure that no one misses out on the excitement no matter where they are. And let's not forget about our awe-inspiring aerial shots. Our state-of-the-art drone technology allows us to capture stunning perspectives from above. Imagine the elegance of your venue, the beauty of nature, or the scale of your event, all beautifully captured from a bird's eye view. So, whether you're planning a wedding or hosting a once-in-a-lifetime event, trust Kissi FM Digital to provide you with an unforgettable experience. Visit our website at www.kissifm.co.ke or contact us on 07 21 28 7828. Kissi FM Digital, Enka Yomogusi.